Hello everyone. সকলোকে স্বাগতম জনাইছো আমাৰ এই ethics lecture series লৈ। আজি আমাৰ first lecture in this lecture series for ethics, integrity and aptitude. এইটো আমাৰ GS paper 4 ৰ part হয়। Actually part মানে এইটো this is a completely separate paper and I hope তোমালোকৰ সকলোৱে ইয়াৰে লগত related ইয়াৰ লগত সম্পৰ্কীয় যিখিনি syllabus আছে সেইখিনি go through কৰিছা UPSC ফালৰ পৰা যিখিনি available হয় সেইখিনি I hope তোমালোকে already go through কৰিছা, right? So GS paper 4 consisting of ethics, integrity and aptitude. A paper actually it is not a very old paper. It was introduced after 2013. But it is a very recent paper or it is a very evolving kind of a paper. It is a complete 250 marks paper. তোমালোকে যদি অন্য টপিক বিলাক মানে GS 1 2 3 পেপাৰৰ যদি টপিক বিলাক চোৱা apart from the essay paper সেই টপিক বিলাক হুকিয়া এটা ইন্ডিভিজুৱেল টপিক হয় লেটস সে জিওগ্ৰাফি পলিটি সোশিয়োলজি ইকনমিক্স এনভায়ৰনমেন্ট সায়েন্স এণ্ড টেক এনেকৈ বিভিন্ন ধৰণৰ টপিক হয় আৰু তিনিটা চাৰিটা টপিক কনসিস্ট কৰি পিনে মিলাই পিনে এখন পেপাৰ বনায় ৰাইট আজি আমি যিটো টপিক বা যিখন পেপাৰৰ কথা ডিসকাস কৰিম দিস ইজ এ কমপ্লিটলি সেপাৰেট পেপাৰ গতিকে তোমালোকে এই কথাটো বুজি পাব লাগিব যে যদি তোমালোকে অকল পলিটি কভাৰ কৰা সো আউট অফ 250 মার্কস ইন এ সিঙ্গল পেপার তোমালোকে around 100 marks তার complete syllabus cover করে যেটা কেতিয়াও possible নহয় you will be able to cover around 100 marks right যদি আমি average লওঁ over a period of 10 years যদি তোমালোকে geography cover কৰা তেন্তে 80 90 marks out of 250 পেপাৰৰ এখনৰ হ'ব right আৰু তাৰ উপৰি যদি আমি economics লওঁ let's say 70 to 90 marks science and tech let's say 60 to 80 এনে ধৰণৰ so I am picking just an average value these are not accurate values ঠিক আছে কিন্তু তোমালোকে যদি GS পেপাৰখন সিরিয়াসলি লৈ পিনে যদি কভাৰ কৰিব খোজা আৰু তোমালোকে যদি এইখন পেপাৰক যদি স্ট্যাটিস্টিক্যালি চোৱা যায় ইট ইজ ওয়ান অফ দ্য মোস্ট নেগলেক্টেড পেপাৰ বাই দ্য ষ্টুডেণ্টছ আৰু এই পেপাৰখনক বহুত নেগলেক্ট কৰা হয় বিকজ উই থিংক এইবিলাক কথা আমি জানোৱে এইবিলাক আমাৰ সমাজত চলি অহা কথা আমি সিসাত পেপাৰৰ দৰে বা এই পেপাৰখনকো নেগলেক্ট কৰি আহিছো বাট এই পেপাৰখনক যদি আমি সময় থাকোতে ভালকে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰো এই পেপাৰখনত বহুত স্কোৰিং চান্স থাকে গতিকে ইউ গাইজ শুড আণ্ডাৰষ্টেণ্ড গতিকে 250ৰ ভিতৰত 250 তোমালোকে এই টপিকটো কভাৰ কৰিলে বা এই টপিক কেইটা কভাৰ কৰিলে তোমালোকে স্কোৰ কৰিব পৰা চান্স আছে আই মিন ইউ উইল বি গ্ৰোইং ফৰ এনেকুৱা নহয় যে 250 কৰিব পাৰিবা সো ইট ইজ যদি আমি স্ট্যাটিস্টিক্যালি চাওঁ ইট ইজ ওয়ান অফ দ্য ভেৰি হাই স্কোৰিং পেপাৰ্স ইভেন দ্য টপাৰ্স ইন UPSC and APSC they have scored around 160 165 in this paper also গতিকে এই পেপাৰখনত বাকি GS 1 2 3 যদি আমি কম্পেয়াৰ কৰো this is one of the very high scoring papers এই পেপাৰখনত GS পেপাৰ 4 খন দুটা সেকশন থাকে তোমালোকে সকলোৱে জানাই first section 2 is the traditional conceptual theoretical and application based high section A that is around 130 marks out of 250 তাৰ পিছত যিখিনি theory আৰু application part আমি পঢ়িলো তাৰ next যেটো application part হয় in terms of any situation যদি কোনো এটা সিচুৱেচনত তোমাক এজন সিভিল সাৰ্ভেন্ট হিচাপে ৰাখে তেতিয়া হলে নিজকে সেই পজিশনটোত এজিউম কৰি পিনে তোমালোকে সেকশন বি টো এটেম্প কৰিব লাগিব that is called the case study now situation specific ঠিক আছে সো যদি আমি GS paper 4 খনৰ syllabus টো অকমান কনসিডাৰ কৰো there are two sections যেনেকৈ আমি কলো in the section number A there are actually two portions section A ভিতৰতে এটা হল traditional theory part আৰু তাৰ application part and the section B it goes for only case studies এখিনি আমি theory আৰু application যিখিনি পঢ়িম finally consolidate mannerত situation specific আৰু condition specific আমি case study answer লিখিব right যদি আমি section 8 syllabus to আমি consider কৰো মই top main heading বিলাক লৈছো we can also go through the official syllabus given by UPSC that is directly publicly available হয় I hope তোমালোকে এই syllabus to মনত ৰাখিবা কাৰণ 20 to 30% of the preparation for a specific subject যদি তোমালোকে UPSC দিয়া syllabus to detailed deconstruct কৰি পিনে point by point মনত ৰাখিব পাৰা বহুতখিনি confusion যে আমি এইটো টপিক পঢ়িম না নকৰিম এইটো ৰিলেভেন্ট হয় নে নহয় বিকজ UPSC ক্ষেত্ৰত প্ৰবলেমটো কি হয় যে we should know more about what not to study then what to study গতিকে আমি বহুত কম আমাৰ তাত সময় কম আছে limited amount of time আছে তাৰ ভিতৰত ভালেখিনি কভাৰ কৰিব লাগিব syllabus আমি right so we need to be specific with the syllabus গতিকে তোমালোকে UPSC syllabus টো detailed syllabus টো তোমালোকে নিজৰ লগত ৰাখিবা পাৰিলে টেবুলৰ সন্মুখত লগাই লবা ঠিক আছে so let's try to go into the section A theory part that syllabus কি আছে the first topic would be ethics of human interface
human values and role of socialization. It is second topic. Third topic hobo amar attitude, types of emotional intelligence, then moral thinkers, types of aptitude, and public or civil service values, public service or civil service values. So this portion, this theory portion, I will name it as unit 1. Okay, so we will firstly cover this unit 1. So for this unit 1, we will take around 8 lectures. This is an estimate, this is an idea. So they have comprehensively cover so it will take some amount of time, right? We will have to devote some amount of time. Second portion to key আছে section A, second portion, the application part or আছে ethics in public administration. যেতিয়া আমি public administration নিজে এজন civil servant হিচাপে যেতিয়া serve কৰিম তেতিয়া আমি এই যিবিলাক চিন্তাধাৰা, যিবিলাক thinking process, যিবিলাক morals, values, ethics যিবিলাক আমি পঢ়িলো in terms of theory, practically how we are going to apply in public administration. কারণ এই পৰীক্ষাটোত UPSC বা APSC যিবিলাক ক্যান্ডিডেটে নিজকে ৰিলেট কৰিছে তেওঁলোকে they are aiming to become civil servants only, right? তাৰ লগত আছে applications in corporate and international relation and corporate governance. তাৰ পিছত এটা ডাঙৰ টপিক আছে probity in governance, code in ethics like RTIs, citizen charter, e-governance, corruption, etc. বহুত ধৰণৰ টপিক আছে we will cover in the second section. So this is the application part and this is the unit number 2. Unit number 2. For this also we will take around 7 to 8 lectures. 7 to 8 lectures we will take. Ekhini hoar pasot. So 8 plus 8, we will try to cover this. We will try to cover this, but I am not sure amar homoy to keneke mile. So each of these modules can extend by 1 or 2 modules each. Okay, sir. So 8 plus 8, and for the case study purposes, jate ami exam or agote exam or dina goite amar enekon nalage je ei question to ami janu, but there is something called writer's block boli. তোমালোকে যদি নিউজ পেপার ফলো করা বা মুভিজ ফলো করা you will hear this term writer's block. মানে আমি জানো আমি কি কব খুজিছো, what we want to express we know, কিন্তু আমাৰ মনত আহি থকা কথাখিনি যদি আমি লিখিতভাৱে প্ৰকাশ কৰিব লাগে এখন কাগজৰ ওপৰত তেতিয়া কি হৈ যায় আমাৰ ব্ৰেইনটো ব্ল্যাঙ্ক হৈ যায়। এইটোকে কোৱা হয় writer's block বুলি। লিখিব ওলোৱাৰ সময়ত কলমটো নচলে। So because of that we will have to comprehensively cover not many case studies. I am devoting around 8 classes. Okay, around 8 classes. So we will be completing this whole lecture between 25 to 30 lectures. আমি কিমান খিনি ভিতৰত comprehensively cover কৰিব পাৰো I will check on that, but তোমালোকে এইটো সময় সীমা বা এটা টাইমলাইন নিজৰ মনৰ ভিতৰত ৰাখিব পাৰা যে এটা তোমালোকৰ মনত যে কিমান সময় তোমালোকৰ কোৰ্সটো কমপ্লিট হ'ব, তোমালোকে নিজৰ বাকি টপিক বিলাক অপচনেল হওক বা GS 1 2 3 টপিক বিলাক তাত এডজাস্ট কৰি ল'ব পাৰা, because this is not a very heavy subject, but ইয়াৰ কনসেপ্ট বিলাক যেতিয়া তোমালোকে পঢ়িবা তেতিয়া লাগিব আমি পঢ়ি থকা টপিকটো সোশিয়োলজিৰ লগত অকমান ৰিলেটেড হয়। আমি এইখন চোন আমি অলৰেডি গভৰ্নেন্সৰ এক্ট পঢ়িছো ৰিলেটেড টু সিটিজেন চাৰ্টাৰ, সেকেন্ড ARC, so you will feel that. কিন্তু যেতিয়া তোমালোকে লিখিবা ফাইনালি তোমার answer to at the same question. Let's take a question. Let's say family as an agent of socialization in a child's life. এজন শিশুৰ জীৱনত socializationৰ এজেন্ট হিচাপে ফ্যামিলিক আমি কেনেদৰে তুলি ধৰিব পাৰো বা ফ্যামিলিৰ ভূমিকাটো কেনেধৰণৰ হ'ব পাৰে তাৰ বিষয়ে আমি লিখিব লাগিব। যদি আমি sociologyতে আনসাৰটো লিখো এই আনসাৰটো হ'ব completely different, কন্টেন্টটো ডিফারেন্ট নহয়, ল্যাঙ্গুৱেজটো ভোকেবুলাৰিটো আমি কি লিখিম সেইটো ডিফারেন্ট হ'ব, বিকজ কন্টেন্টটো সেম হ'ব, বিকজ ফ্যামিলিয়ে sociology যিখিনি কাম কৰিব এজন শিশুৰ কাৰণে এজন এটা চাইল্ডৰ কাৰণে, right? এথিক্সটো সেইখিনি কৰিব বিকজ ৰিয়েলিটি ডাজ নট চেঞ্জ। কিন্তু আমি লিখি আমি কেনেকে নিজকে তুলি ধৰিম, আমি কেনেকে নিজকে ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিম আনসাৰটো, that will change। ঠিক আছে, so this is the overall structure of the course structure। আমি কেনেকে কভাৰ কৰিম তাৰ লগতে আমি মেইনছ UPSC previous year question আৰু APSC কি question আহিছে তাৰ বিষয়ে আমি ডিটেইলত ডিসকাস কৰিব ট্ৰাই কৰিম, আমি লিখিব ট্ৰাই কৰিম, আৰু আমি পাৰিলে যদিহে আমি ইন্ডিভিজুয়াল আনসাৰ যদি লিখিবলৈ সময় মেনেজ কৰিব নোৱাৰো ইন দা ক্লাছ তেতিয়া কি কৰিম আমি টপিকৰ ভিতৰতে question বিলাক কভাৰ কৰিব ট্ৰাই কৰিম, যে টপিকটো পঢ়িলো questionটো কভাৰ হৈ গ'ল, so we will cover most of the questions that have already come, right? এনেকে আমি কভাৰ কৰিম। so you should aim কি 250 marksৰ ভিতৰত তোমালোকে এই স্কোৰিং পেপাৰখনত you should aim for as much as possible যাতে তোমালোকে বাকি বিলাক
তোমালোকৰ আনপ্ৰেডিক্টেবল যিকেইটা পেপাৰ হয় তোমালোকৰ যিকেইটা আনপ্ৰেডিক্টেবল পেপাৰ হয় GS 1 2 3 4 GS 1 2 3 কাৰণ যদি আমি 2013 পৰা যেতিয়াৰ পৰা এই পেপাৰখন ইন্ট্ৰডিউস কৰা হৈছে তেতিয়াৰ পৰা যদি আমি চাওঁ এটা ভাল কথা এই পেপাৰখনৰ কি যে সিলেবাসৰ বাহিৰত কেতিয়াও কোৱেশ্চন আহে না whatever is mentioned exactly in the syllabus সেই সীমাৰ ভিতৰতে কোৱেশ্চন বিলাক আহিছে and you can handsomely attempt all the questions একো কনফিউজন নথাকে if you have practiced enough তোমালোকে attempt কৰিব পাৰিব কিন্তু ধৰা জিওগ্ৰাফিকে এটা কোৱেশ্চন দিলো যদি এনেকে আমি জিওগ্ৰাফি পঢ়ি যাম যে what is cyclone temperate cyclone tropical cyclone and আৰু যদি তাত সোধে UPSC যদি কোৱেশ্চন এটা আহি যায় what is a perfect cyclone so there are event specific questions কেতিয়াবা UPSC ama bouncer দিব পাৰে in GS 1 2 3 papers because they are very dynamic and very broad কিন্তু ইয়াৰে যিটো সীমা আছে fortunately আমি এতিয়ালৈকে question outside the syllabus experience কৰা right এতিয়া মেইন কথাটো হ'ল 2013 লৈ যদি এই পেপাৰখন নাছিল why this paper has been introduced এই পেপাৰখন কিয় ইন্ট্ৰডিউস কৰিল বিকজ এইটো কথা আমি জানিব লাগিব যে with emerging societies emerging societal dynamics পৰিৱৰ্তিত সমাজৰ লগত আমাৰ সিভিল সাৰ্ভিসৰ ৰিকোয়াৰমেন্ট বিলাকো চেঞ্জ হৈছে right so with changing dynamics of the country there is a need of change right in the exam pattern also so তেওঁলোকে চাব খুজিলে তেওঁলোকে বিচাৰ বিমৰ্শ কৰি they finally decided কি আমি এখন পেপাৰ ইন্ট্ৰডিউস কৰিম to check how will you perform in administration in future যেতিয়া তোমালোকে as a civil servant join কৰিবা on a ethical tangent how will you perform as a civil servant so this is the main agenda behind this paper এইটোৱে হ'ল ইয়াৰ main agenda I hope তোমালোকে এইখিনি ৰিলেট কৰিব পাৰিছা তোমালোকে এতিয়া এনেকমান চিন্তা নকৰিবা যে এথিক্স হিউম্যান ইন্টাৰফেস কি হয় what is emotion to আমি জানো what is intelligence আমি প্ৰতিটো টপিকে বহুত বিস্তৃত মেনাৰত ডেসক্ৰিপটিভ মেনাৰত পঢ়িম বহুত ভালকৈ ডিসকাস কৰিম what are the role of moral thinkers so আমি aptitude কি হয় how it is different from other aspects so কথা আমি প্ৰতিটো টপিক আমি ডিটেইলত ডিসকাস কৰিম you just have to revise the syllabus again and again যেটা তোমালোকৰ মনত থাকে গতিকে okay এই টপিকটো মেনশন আছে we have covered it right so now let's move on to the next aspect ইয়াৰে ভিতৰত আমাৰ major portion of the syllabus and the deconstruction of the syllabus is done now let's move on to the second part এতিয়া কি হ'ল যে আমাৰ যেটো GS paper 4 syllabus হয় হেতু আমি deconstruct কৰিলো so ইয়াৰ লগত আমি এটা কথা জানি লোৱা দৰকাৰ যে actually in this GS 4 paper there are 4 pillars there are 4 very clear pillars first is the syllabus deconstructed ঠিক আছে syllabus deconstructed তোমালোকে একদম টুকুৰা টুকুৰা সৰুকে ভাঙি হলেও এটা এটাকে চাব লাগিব যে how exactly it is different from the society syllabus society logot keneke different hoy so etu ami already discuss korilu right second pillar is key terminologies and concepts thik ase key terminologies and concepts yata ki ahibo different kind of definitions and different features also ki ami features or kotha patim how many type of manifestation are there gotike bibhinno dhoroner features aru manifestation kotha ami discuss koru tar logote ki ahibo different examples বিশেষকে আমাৰ দৈনন্দিন জীৱনৰ পৰা from everyday life বিশেষকে আমাৰ দৈনন্দিন জীৱনৰ পৰা ঠিক আছে সো যদি মই তোমালোকক এটা এক্সাম্পল দিব লাগে যে মই এই কথাটো যে কলো that there are some key terminologies and concepts আৰু আমি যে কলো that this is different from the society syllabus পৰা different হয় যদি আমি society পৰা আমি এটা এক্সাম্পল লও we know that traditional Indian society is patriarchy এইটো টপিক হল আমাৰ society topic কিন্তু যদি এই টপিকটোৱে যদি আমি ethics কনসিডাৰ কৰিব লাগে তেতিয়া হলে কি আমি খুদিব লাগিব how the topic will change we will have to understand what are patriarchal values right so this is how the topic will change right tar pisot a very important topic very important point for this answer writing of this paper is to bring examples the examples ki hoy from our everyday life aru
everyday life for example of how to মই ইয়াতে কিয় মেনশন কৰিলো স্পেসিফিক্যালি বিকজ এই পেপাৰখন বহুত বেছি জেনেৰিক হয় জেনেৰিক মানে বহুত বেছি সিম্পলিফাইড পেপাৰ হয় সিম্পলিফাইড পেপাৰ হোৱাৰ ফলত কি হয় যদি তোমালোকে একে ঠাইৰ পৰা পঢ়া বা একে কোচিং মেটেৰিয়েলকে ফলো কৰি আছা তেতিয়া কি হ'ব যদি তোমালোকে নিজৰ লাইফৰ পৰা এক্সাম্পল এড নকৰা your answer will be more or less similar বাকি সকলো ষ্টুডেন্টে যি লিখিছে অলমোস্ট সিমিলাৰে হ'ব গতিকে ইউনিকনেস আনিবলৈ আনসাৰটো তোমালোকৰ দৈনন্দিন জীৱনৰ পৰা তোমালোকে এক্সাম্পল ল'ব লাগিব এতিয়া তোমালোকে ভাবিব পৰা যে আমি নিজৰ জীৱনৰ পৰা কি এক্সাম্পল ল'ম so I was saying to bring out the uniqueness in your answers you will have to discuss examples from everyday life তাৰ লগতে তোমালোকে কি আৰু arrange কৰিব লাগিব examples from leadership reference group এটা তোমালোকে যদি এক্সাম্পল লো স্বামী বিবেকানন্দ কারবার লিডার he was a leader religious leader লব পৰা he was a leader of social movement লব পৰা হে হিচাপত তোমালোকে লব পৰা let's say কোনোবাই কৈছে যে নহয় মোৰ কাৰণে লিডাৰ হয় মহাত্মা গান্ধী আৰু নেলসন মণ্ডেলা they were political leaders they were the agents of social change তেনেধৰণৰ হ'ব পাৰে সো তেওঁলোকৰ বিষয়ে তোমালোকে এক্সাম্পল বিলাক নিজে ক্ৰিয়েট কৰিব লাগিব আমি আমাৰ ক্লাছত পৰিসীমাৰ ভিতৰত যিমান possible হয় কিমান এক্সাম্পল ডিসকাস কৰিম বাট you will have to add এইটো মই তোমালোকক আগতে ডিসক্লেইমাৰ দি থৈ দিলো নোট দি থৈ দিলো please try to add as many examples as possible from your end তাৰ লগতে কি আৰু এক্সাম্পল হ'ব পাৰে এক্সাম্পল অফ অলৰেডি সাৰ্ভিং এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচাৰ্স এতিয়া এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচাৰ্স কি হয় অলৰেডি সাৰ্ভিং মানে কি হ'ব যিবিলাক সিভিল সাৰ্ভেন্ট এতিয়া বৰ্তমান কাৰ্যত already they have been appointed as either IAS or ACS যিবিলাক civil servant not only even in police services also and in other services okay so যদি মই তোমালোকক এটা example দিবলৈ let's take the example of there was an IAS officer his name was Pankaj Jain এতিয়া Pankaj Jain he was very much in news তেওঁ বহুত সময় ধৰি তেওঁ ইনসিডেন্টৰ নিউজত আছিল কাৰণ কিয় তেওঁ নিজৰ ছোৱালীজনীক সৰু ছোৱালীজনীক প্ৰি স্কুলৰ কাৰণে তেওঁ কি কৰিছে তেওঁ নিজৰ ছোৱালীজনীক অংগনৱাড়ী স্কুললৈ পঠিয়াইছে গতিকে he has set an example for society Pankaj Jain যে নহয় মই অকল কৈয়ে নহয় কৰিও দেখুৱাম যাতে মোৰ আদৰ্শৰ পৰা মানুহে সংজ্ঞান লৈ নিজে সেই পথত আগবাঢ়ি যাব পাৰে ৰাইট তোমালোকক যদি মই লিডাৰশ্বিপৰ এক্সাম্পলৰ কথা কওঁ লিডাৰশ্বিপৰ এক্সাম্পলত কাৰবাৰ কাৰণে হ'ব পাৰে ডক্টৰ APJ আব্দুল কালাম হ'ব পাৰে সতীশ ধাৱন হ'ব পাৰে ডক্টৰ বিক্ৰম সাৰাভাই হ'ব পাৰে ৰাইট তাৰ লগতে মই যদি তোমালোকক আৰু এজন সিভিল সাৰ্ভিচৰ এক্সাম্পল দিওঁ মোৰ মন আহিছে let's talk about Alex Menon he was a civil servant from I think the central Indian belt I think from Chhattisgarh I think তেওঁ এটা এক্সপেৰিমেন্ট কৰিছিলে there is something called boltu experiment এটা boltu এক্সপেৰিমেন্টৰ বিষয়ে আমি বেলেগকে সোশিয়োলজিত কভাৰ কৰিম বাট এই boltu এক্সপেৰিমেন্টটো it was related in brief কি ট্ৰাইবেল ফৰ্ম তোমালোকে যেতিয়া ঘৰত এমাজনৰ পৰা অৰ্ডাৰ কৰা তোমালোকে দেখিবা যে দুদিনৰ ভিতৰত বস্তুটো আহি পায় কিন্তু যিবিলাক ট্ৰাইবেল পপুলেশ্যন আমাৰ সমাজত এতিয়াও জংগলৰ মাজত আছে তেওঁলোকৰ জীৱনটোৱে that is surrounded by forest or dependent on forest তেওঁলোকৰ কাৰণে সাৰ্ভিস ডেলিভাৰী তাত যদি এখন এম্বুলেন্সও দৰকাৰ হয় কেনেকৈ গৈ পাব so to improve service delivery to the tribal areas a Alex Menon boltu experiment start কৰিছিলে you can take an example so this is an example of courage efficiency and creativity right so ইয়াৰে লগত তোমালোকে ইয়াতে ভ্যালু এড কৰিবলৈ ফাইনালি কি ইউজ কৰিব পাৰা ইউজ কোটেশনস different ডাঙৰ লিডাৰ বিলাকৰ ৰিলিজিয়াছ গুৰু হওক স্পিৰিচুৱেল গুৰু হওক আমাৰ পলিটিক্যাল লিডাৰশিপ হওক তোমালোকৰ ফালৰ পৰা তোমালোকৰ চিন্তাধাৰাৰ পৰা because you guys are already matured and adult enough তোমালোকে বুজি পাবা যে কোনটো চিন্তাধাৰা ভাল হয় কোনটো চিন্তাধাৰা তোমালোকৰ লগত ৰিলেট কৰিব পাৰিছা আনসাৰ লিখিলে ভাল হ'ব so you guys can use those quotations ঠিক আছে so আমি দুটা কি টার্ম আৰু কনসেপ্ট ডিসকাস কৰিলো ৰাইট so তাৰ পিছত নেক্সট টু হ'ব কি প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ questions এতিয়া UPSC GS পেপাৰ ফৰৰ প্ৰবলেমটো এইটো হৈছে যে there is no standard books এতিয়া বহুতে তোমালোকক ক'ব যে there is a book called lexicon there is a book called I think there is a Satyam Sundarar এখন কিতাপ আছে অলৰেডি so there are many people যি তেওঁলোকে সাজেষ্ট কৰিব যে এইখন মেটেৰিয়েল তোমালোকে সোর্স হিচাপে ইউজ কৰা but to be very honest regarding this ethics syllabus there is no standard book এনেকুৱা নহয় যে যেনেকৈ আমি কওঁ যে পলিটিৰ কাৰণে লক্ষ্মীকান্ত পঢ়িব পাৰা এনচিয়েন্টৰ কাৰণে তোমালোকে বা কালচাৰৰ কাৰণে আল্ট্ৰা কালচাৰৰ কাৰণে দিন সিংহানিয়া ইউ ক্যান ফলো ৰাইট
কিন্তু এই পেপাৰখনৰ কাৰণে you do not have any special kind of standard reference book গতিকে আমাৰ সকলোকৈ যিটো ভৰসেমান বা ট্ৰাষ্টৱৰ্দি যিটো আমাৰ ৰেফাৰেন্স হ'ব যে আমি একচুয়ালি কি পঢ়িব লাগে পেপাৰখনৰ বিষয়ে বা আমাৰ পৰা ইউপিএসসি কি এক্সপেক্ট কৰিছে তাৰ কাৰণে সবতকৈ ভাল বেসিসটো হ'ব PYQs previous year questions let's take an example UPSC সুধিছে what does happiness mean to you what does happiness mean to you ইয়াতকে আৰু সহজ সৰল কোৱেশ্চন সুধিব পাৰে নেকি what does happiness mean to you তোমাৰ হ্যাপিনেছৰ পৰা তুমি কি বুজি পোৱা what does happiness mean to you গতিকে human emotion এটা তেওঁলোকে এই কোৱেশ্চনটো কোৰত human value এটা তেওঁলোকে লৈছে next time they may ask on compassion what do you mean by human compassion let's say what do you understand by integrity তেওঁলোকে যিকোনো ধৰণৰ simple topic এটা লব পাৰে so you should know the line of thought for understanding কি question আহিব পাৰে so you can get an idea so যদি তেওঁলোকে already happiness সুধিছে they can ask on hatred right they can ask questions on jealousy so তেওঁলোকে এনে ধৰণৰ বিভিন্ন ধৰণৰ question সুধিব পাৰে তাৰ লগতে 4 নম্বৰ পিলাৰ যেটো indispensable যেটো তোমালোকে কেতিয়াও এভয়েড কৰিব নোৱাৰা that is the answer writing part the answer writing you will have to practice from the beginning itself তোমালোকে এনেকে নাহিবা যে আমি আমাৰটো কন্টেন্ট শেষে হোৱা নাই how will we write these answers how will you even try to write these answers এনেকে নাভাবিবা এনেকৈ একো নহয় তোমালোক it's not about getting marks এই যিবিলাক তোমালোকৰ answer writing practice কৰাবা বা তোমালোক কৰিবা বা আমাৰ ফালৰ পৰা কিছুমান যদি assignment দিয়া হয় তোমালোকক বা তোমালোক যদি কোৱা হয় এইটো কোৱেশ্চন তোমালোকে ঘৰত attempt কৰিবা এনে এইটো কাৰণে দিয়া হোৱা নাই যে তোমালোকে এইটোৰ পৰা নিজকে এটা ভ্যালু দিব পাৰিবা যে 10 ৰ ভিতৰত মই 8 নম্বৰ পাইছো 7 নম্বৰ পাইছো 5 নম্বৰ পাইছো 2 নম্বৰ পাইছো not that is not at all the purpose main purpose to হৈছে যে তোমালোকে এই রাইটিং অৰ স্টাইলটোৰ লগত নিজকে ফেমিলিয়াৰ কৰাব পৰা ঠিক আছে লাহে যেতিয়া কন্টেন্ট বিলাক তোমালোকে এবজৰ্ব কৰিবা কনজিউম কৰিবা তেতিয়া কি হ'ব তোমালোকৰ আনসাৰৰ কোৱালিটিও ভাল হৈ যাব বাট ফাৰ্স্টলি ইউ নিড টু ইনকালকেট তোমালোকে গঢ়ি তুলিব লাগিব এই লিখা হ্যাবিটটো তোমালোকে গঢ়ি তুলিব লাগিব ঠিক আছে so even if you know the answer you will have to know how to write it ঠিক আছে so these are the basic 4 pillars এগুলা তোমালোকে ফলো কৰিব লাগিব syllabus key terminology and concepts without fail that হেইটোৱে তোমালোকক differentiate কৰিব from a generalized answer to a ethics or GS paper 4 related answer the previous year questions you will have to definitely go through আমি যিমান পাৰি কিমান অলৰেডি ক্লাছত ডিসকাস কৰিম কিন্তু তোমালোকৰ ফালৰ পৰা কনসিয়াস এফৰ্ট এটা নিজে দিব লাগিব নিজে গো থ্ৰু কৰিব লাগিব আজি ৰবিবাৰে টাইম পালে এখিনি মই ৰিভাইজ কৰি ললো তাৰ লগতে তোমালোকে আনসাৰ ৰাইটিং এনাফ এমাউন্টত প্ৰেক্টিস কৰিব লাগিব মাৰ্কছৰ কাৰণে নহয় বাট টু গেট দি আইডিয়া যে আমি কেনে ধৰণে at least লিখাটো স্টাৰ্ট কৰিব পাৰো so now let's move on let me give you an example যে তোমালোকক যে মই কলো তোমালোকে নিউজ পেপাৰৰ পৰা লিডাৰশিপৰ বিষয়ে বা কোনোবা আইএস অফিচাৰৰ বিষয়ে তোমালোকে নিউজৰ পৰা কেনেকৈ কেছ ষ্টাডি উঠাবা কেনেকৈ এক্সাম্পল বিলাক কালেক্ট কৰিবা so let's just give me a simple example যে so আমাৰ অসমৰ এজন আইএস অফিচাৰ আছিল this is a India Today news for Northeast তেওঁৰ নাম হ'ল সুমিত সত্তাৱন তেওঁ নিজৰ ছোৱালীজনীক অংগনবাড়ী স্কুললৈ পঠিয়াইছে লখিমপুৰ ডিস্ট্ৰিক্টৰ ডিস্ট্ৰিক্ট কমিশনাৰ আছিল তেওঁ পঠিয়াইছে তাৰ লগতে এজন আইএস অফিচাৰ আছিল মহাৰাষ্ট্ৰৰ তেওঁ ট্ৰাইবেল সোসাইটিৰ কাৰণে কাম কৰি আছিল যিজনে তেওঁ নিজৰ ডিস্ট্ৰিক্টখনক অক্সিজেন সাফিসিয়েন্ট কৰি তুলিছে তেওঁৰ নামটো হ'ল ডক্টৰ ৰাজেন্দ্ৰ ঘৰুক the collector of Maharashtra's Nandurbar district ঠিক আছে so কোভিডৰ সময়ত যেতিয়া অক্সিজেন সাপ্লাইটো কম হৈ গৈছিল in the first week in the mid 2020 during the first lockdown তেতিয়া এওঁলোকে ডিস্ট্ৰিক্ট লেভেলত দে ৰিয়েলাইজ যে অক্সিজেন to lack of supply হেতু কিমান বেছি ইস্যু হ'ব পাৰে আৰু যিবিলাক আন্ডাৰ প্ৰিভিলেজ সেকশন অফ সোসাইটি তেওঁলোকৰ কাৰণে তো হেতু বেছি ভয়াবহ হৈ যায় কাৰণ তেওঁলোকৰ ৰিসোৰ্স ক্ৰাঞ্চ তেওঁলোকৰ accessibility to resources হেতু অলৰেডি লো হয় গতিকে his contribution in that aspect was very high গতিকে এনে ধৰণৰ এক্সাম্পল তোমালোকে হিন্দুস্তান টাইমছৰ পৰা হওক দা হিন্দুৰ পৰা হওক ইণ্ডিয়া টুডে নিউজৰ পৰা হওক ডিফাৰেণ্ট নিউজৰ পৰা তোমালোকে কালেক্ট কৰি ল'ব পাৰা আৰু এটা পেজ অকল তোমালোকে ডেডিকেট কৰি ৰাখিবা অকল এক্সাম্পল কালেক্ট কৰিবৰ কাৰণে 1 to 2 pages you only অকল নামটো লিখিবা লোকেশনটো লিখিবা আৰু এক্স্যাক্টলি কি কৰিছে so let's say 10 পৰা 15টা শব্দৰ ভিতৰত এটা এক্সাম্পল কমপ্লিট হৈ যাব লাগে নাম প্লেস and what he did because যেতিয়া তোমালোকক এটা 10 to 20 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন দিব you do not have much to write right আৰু বাকি কন্টেন্ট বিলাকটো আছে
গতিকে you need to write more number of examples এটাৰ বিষয়ে বহুত লিখিব নালাগে but multiple and diverse বহুত different এনেকুৱা নহয় যে অকল তুমি নৰ্থ ইণ্ডিয়াৰ এক্সাম্পল দি আছা so your answer has to have examples from across the country তেতিয়া তোমাৰ আনসাৰটো ইউনিক হৈ পৰিব গতিকে তোমালোকে এইটো মনত ৰাখিবা right so till now এতিয়ালৈকে আমাৰ syllabusৰ বিষয়ে আমাৰ GS পেপাৰখনৰ বিষয়ে we have already discussed very much comprehensively now let's move on to some of the topics এতিয়া আজি যেটো আমাৰ first lecture হ'ব we will directly not be starting with the topics কিন্তু তাৰ আগতে আমাৰ এটা যেটো আমি পৃষ্ঠভূমি বুলি কওঁ the base সেইটো আমি ক্লিয়াৰ কৰিম we will try to learn different kind of concepts এইটো মোৰ পঢ়োৱা style হয় because যদি মই I can directly start from topic number 1 ethics and human values and human interface I can directly start from there কিন্তু হেনেকে কৰিলে I believe তোমালোকৰ বহুতৰে যিখিনি তোমালোকে গ্ৰাস্প কৰিব পাৰিবা তাৰ এফিচিয়েন্সিটো বহুত কম হৈ যাব গতিকে we need to create the base first আমি এটা লেকচাৰৰ সময় লম তাৰে বিভিন্ন ধৰণৰ বেসিক কনসেপ্টস টাৰ্মিনোলজি তাৰ বিষয়ে কেনেকৈ এক্সাম্পল ল'ব লাগে সেইবিলাক পঢ়িম then we will move on to the proper syllabus oriented concepts one by one ঠিক আছে so now let's move on to the first part okay let's start with few of the topics although I mean as the main syllabus we will not start but we will start with some basic concepts which are really very necessary these are very intrinsic topics that you should know তোমালোকে এই টপিক বিলাকৰ বিষয়ে অলৰেডি শুনিছা you have gone through but we need to get a deeper understanding with lot of examples তেতিয়া কি হ'ব আমাৰ পৃষ্ঠভূমি এটা বেস এটা ক্ৰিয়েট হ'ব and on top of that তাৰ পিছত আমি আগৰ লেকচাৰ বিলাক কন্টিনিউ কৰিব পাৰিম ঠিক আছে do not assume ki ami syllabus to পঢ়িছো but these are important concepts in terms of answer writing in terms of understanding the concepts jibilak ami future lectures at cover korim with respect to that these are very important so do not just assume ki ami start with so I will tell you when we start the topics with respect to the syllabus ঠিক আছে now let's start so our GS paper 4 খনৰ নাম আমি পঢ়ে জানো it is with respect to ethics integrity and aptitude we all know right ইয়াৰে ভিতৰত যদি if you try to just study what is aptitude and tinita শব্দ দিছে tinita শব্দৰে কিবা কিবি significance থাকিব right so let's firstly concentrate upon the word called aptitude aptitude শব্দটোৰ অৰ্থটো জনাৰ আগতে let's try to understand one more simple word intelligence এই শব্দটো আমি সকলোৱে সৰুৰে পৰা শুনি আহিছো আমি সৰুৰ পৰা দেখি আহিছো যে আমি যে কওঁ এনেকে এই ছাত্ৰজন ইমান চোকা এই ছাত্ৰীজনী বৰ পঢ়াত ভাল IQ আছে এই ছোৱালীজনীৰ সো এনে ধৰণৰ সেন্টেন্স আমি সৰু কালৰে পৰা বহুত শুনি আহিছো নহয় জানো এতিয়া হলে ইন্টেলিজেন্সক যদি আমি ডিফাইন কৰিব লাগে দেন ইন্টেলিজেন্স কি হয় সো ইন্টেলিজেন্স ইজ ডিফাইন্ড এজ এন এবিলিটি এটো এটা সক্ষমতা অফ এন ইন্ডিভিজুৱেল কোনো এজন মানুহৰ টু থিংক ৰেশনেলি যেটোৱে মানুহজনক সক্ষম কৰি তোলে ৰেশনেল থিংকিং কৰিবলৈ এক পাৰপাসফুলি নিজৰ ইচ্ছা অনুসৰি যেতিয়া তেওঁ কাৰ্য এটা কৰিব পাৰে and to deal effectively with the environment এই ক্ষমতাটোৱে এজন মানুহক সক্ষম কৰি তোলে ৰেশনেল থিংকিংৰ কাৰণে পাৰপাসফুল এক্টৰ কাৰণে আৰু ইফেক্টিভ ডিলিং উইথ দ্য এনভায়ৰনমেন্টৰ কাৰণে সক্ষম কৰি তোলে সো দিস ইজ ৰিফ্লেক্টেড বাই IQ of a person right that is what we per se with respect to a definition we say intelligence ঠিক আছে তেতিয়ালে aptitude কি হয় aptitude মানে হল এটা specialized ability intelligence is generalized ability to deal with the environment but effective manner into aptitude mane hol it's a specialized ability or proficiency in a specific area eta konoba eta specific ক্ষেত্ৰত যদি এজন মানুহৰ specific ability থাকে তেনে হলে এইটো পোৱা হ'ব aptitude now let's talk about some abilities ঠিক আছে now let's talk about abilities let's say there are two people person A and person B this person is good at people skills this person is good at people skills people skill mane manuhor logot kotha botora pata teolokor logot mix up hoi pine teolokok buji poa khamota and this person is a good listener jetia eta conversation hoy he conversation to ejon ভাল listener hotu bahut danor সন্মুখৰ মানুহজনে কি কৈছে সেই কথাটো ভালকে গ্ৰাস কৰিবলৈ good listener hotu বহুত important এটা ভাল গুণ হৈ পৰে ঠিক আছে so let's say this person A has these skills on the other hand there is a person who is good at maths who is good at English
তাৰ problem solving skill বহুত ভাল হয়, তাৰ communication ভাল হয়, তাৰ লগতে let's say he has very good general knowledge also, he is aware. People skillৰ কাৰণে কি হয়, people যেতিয়া এজন মানুহৰ people skill থাকে, that person is able to communicate with people and he becomes a people's person. মানুহে সেই মানুহজনৰ লগত কথা পাতি ভাল লাগে। তোমালোকে নোটিচ কৰিবাচোন কেতিয়াবা কিছুমান মানুহৰ লগত তোমালোকৰ genuinely বা automatically when you talk with that person, যেতিয়া সেই মানুহজনৰ লগত কথা পাতিবা, it gives you positive feeling, আৰু কথা পাতিব মন যায়, শুনি ভাল লাগে, right? So that is called that person's ability to have people skills. He is a people's person. Second to hold good listener. This indicates that the person is very much emotional and he has emotions towards কি সন্মুখৰ মানুহজনে যিখিনি কথা কৈছে, এই মানুহজন ঠিকেই কৈছে, ওকে এই মানুহজনৰ ইমান দুখ হৈছে, এই মানুহজনৰ ইমান প্ৰবলেম হৈছে, সো মই এওঁৰ কথাখিনি লাহে লাহে বুজি পাইছো। So it shows his emotional capabilities. এজন civil servant হ'বৰ কাৰণে to become a civil servant, these two are necessary conditions. কাৰণ এজন আমাৰ civil servant IS officer হওক বা IPS officer ডেইলি তেওঁলোকে জনসাধাৰণৰ লগত ডিল কৰিব লাগিব, গতিকে তেওঁলোকৰ লগত তেওঁলোকৰ দুখ বেদনা বুজি পোৱা, তেওঁলোকৰ প্ৰবলেম সলভ কৰা, তেওঁলোকৰ লগত ইমোশনাল হয় কানেক্ট কৰিব পৰা, that becomes a mandatory skill. এইটো হ'বই লাগিব, mandatory হ'বই লাগিব। But to become a civil servant, to have the aptitude, these are the aptitude of civil servant, to have the aptitude of civil servant, specialized abilities like having people skills, being a people's person, তাৰ লগতে being a good listener, এইবিলাক হ'ল, these are specific requirements of being a civil servant, right? So these are aptitudes, but these are only necessary conditions to become a civil servant, but these are not sufficient conditions. ঠিক আছে, these are not sufficient condition. এজন মানুহ যদি আমি দুটা এক্সাম্পল লওঁ, a person has good communication skills, good people skills, he is a good listener, but he do not possess the analytical skills, he is not well versed with the current affairs, so that person might have the aptitude but lacks intelligence. আকৌ যদি আমি উল্টাকে পঢ়ো এই সেন্টেন্সটো, কি হ'ব, এজন মানুহ ইন্টেলিজেন্ট হ'ব পাৰে, তেওঁৰ জেনাৰেল নলেজৰ এৱেৰনেছ, প্ৰবলেম সলভিং, এনালিটিকেল কেপেবিলিটি থাকিব পাৰে, but he might not be able to properly understand the problems of the people, জনসাধাৰণৰ problem বিলাক ভালকে তেওঁ বুজি নাপাব পাৰে। So a person can have aptitude but might not be intelligent, but a person on the other hand, a person can be intelligent but he might not have the aptitude. গতিকে এজন civil service হ'বলৈ the necessary condition is that he has to be a people's person, also he has to be a good listener. কিন্তু sufficient condition কি হ'ব, when the person have ethics and he has integrity as well. গতিকে ইয়াৰ পিছত আমি বুজিবলৈ ট্ৰাই কৰিম what is ethics and what is integrity. ইয়াতে এটা কথা মই তোমালোকক just making a note out here, prior to 2013 যেতিয়া GS পেপাৰখন নাছিলে, UPSC was only trying to understand your aptitude. UPSC was only trying to understand your aptitude. But after 2013, UPSC has also started checking your ethics and integrity with this paper. ঠিক আছে, with this paper. গতিকে যদিহে আমি আকৌ ৰিভাইজ কৰিলো, what are these two topics? Intelligence is, it's a ability of a person which helps the individual to think rationally, to act purposefully, and to deal effectively with environment. তাৰ ভিতৰত যিটো আমাৰ aptitude হ'ব, that is a subset of intelligence. It is a specialized ability. It is a specialized ability in a specific area. ঠিক আছে, in a specific area. Now we have said to become a civil servant, having the aptitude is a necessary condition of civil services. But just by possessing it, অকল এই গুণকেইটা থাকিলে, it does not ensure or it does not guarantee effective administration. গতিকে তাৰ কাৰণে effective administrationৰ কাৰণে we need to also have ethics and integrity. ইয়াতে let me mention one of the quotation. এই কথাটোত with respect to this topic, there is a thinker called C.S. Lewis. C.S. Lewis কৈ গৈছে, education without values, as useful as it is, seems rather to make a man a more clever devil.
যদিহে অকল আমি শিক্ষাৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিওঁ বা মূল্যবিহীন মানৱীয় প্ৰমূল্যবোধবিহীন শিক্ষাৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিওঁ মানে শিক্ষাটো দিছো কিন্তু তাৰ ভ্যালুজ ইনকৰ্পোৰেট কৰা নাই অকল সেই শিক্ষাটোৰ দ্বাৰা এজন মানুহ ক্লেভাৰ হৈ বা বুদ্ধিয়ক হৈহে জন্ম ল'ব বা তেওঁৰ যিটো বুদ্ধি হয় সেইটোহে বৃদ্ধি পাব আৰু লাহে লাহে উই উইল প্ৰডিউচ এ মোৰ ক্লেভাৰ ডেভিল এজন বেছি বুদ্ধিয়ক দৈত্যহে আমি তৈয়াৰ কৰিম no matter how useful the devil is no matter how useful that devil is gotike let's assume that there is a scientist right there is a scientist teo bahut choka hoy he is very intelligent he possesses very much good aptitude in nuclear sciences right nuclear sciences aru nuclear sciences teo aptitude aru expertise earn kori pine teo finally let's assume teo India karone jitu amar nuclear program hoy tat bahut contribute koril this is just an example fictionary example কিন্তু over a period কি হল তেওঁক আমাৰ enemy country let's say Pakistan বা China these are not any although these are not enemy countries these are not friendly countries of India's interest তেওঁলোকে যদি আমাক এই নিউক্লিয়াৰ সাইন্টিস্ট জনক পইচা অফাৰ কৰিলে যে তুমি ইণ্ডিয়াৰ নিউক্লিয়াৰ সিক্ৰেট কেইটা আমাক দি দিয়া কি প্ৰগ্ৰাম ইণ্ডিয়া চলাই আছে and we will give you money এতিয়া মানুহজন এজন যদি এই অফাৰটো গ্ৰহণ কৰে তেতিয়া হলে কি হ'ব যে he is only doing what is harmful to India's interest right so he has become a very clever devil for India কিয় কাৰণ এই মানুহজনৰ ভিতৰত আমাৰ সিস্টেমে বা আমি শিক্ষাৰ দ্বাৰা পেট্ৰিয়টিজমৰ ভ্যালুটো আমি ইনকৰ্পোৰেট কৰাব কিজানি নোৱাৰিম the education system was a failure in incorporating patriotism as a value within that person right গটিকে যদিহে আমি ভ্যালু ইনকৰ্পোৰেট কৰিব নোৱাৰো তেতিয়া হলে আমি এজন বহুত বেছি ক্লেভাৰ ডেভিল হে তৈয়াৰ কৰি লওক সেই কথাটোকে কৈ আছে so you can use these quotations while writing answers so let's move on to the next point আমি কলো যে ethics আৰু aptitude আৰু intelligenceৰ পিছত civil services ৰ কাৰণে to necessary condition ৰ লগত sufficient condition হ'ব that is the ethics and integrity now what is ethics ethics is a prescriptive code of conduct prescriptive মানে ডক্টৰ যেনেকৈ প্ৰেসক্ৰিপশন দিয়ে so it's a prescriptionত কি হয় এনেকৈ লিখি দিয়ে যদি এইটো হয় এইটো যদি আপোনাৰ symptom হয় যদি গাটো গৰম উঠিছে আপোনাৰ প্যাৰাসিটামল খাব যদি আপোনাৰ গা বিষাইছে এইটো পেইন কিলাৰ ল'ব যদি আপোনাৰ swelling বা inflammation হৈছে এইটো মেডিসিন ল'ব so for each reaction there is a medicine ethics is also kind of a prescriptive code of conduct which empowers the individual to differentiate যিজনে এজন মানুহক সক্ষম কৰি তোলে to differentiate between what is right and what is wrong গটিকে ethics এজন মানুহক সক্ষম কৰি তোলে যাত যিটোৰ দ্বাৰা এজন মানুহে কি ভুল হয় আৰু কি শুদ্ধ হয় তাৰ মাজত পাৰ্থক্যটো নিজে ৰিয়েলাইজ কৰিব পাৰে and follow the path of righteousness আৰু righteousness ৰ পথত তেওঁ চলিব পাৰে right then যদি এইটো যদি ethics হয় then what is integrity when you follow the path of righteousness across time and space that is called integrity now let's take the example let's take one example let's say you are a very ethical IAS officer ঠিক আছে তোমাৰ ওচৰত এজন applicant আহিছে there is a applicant who is a stranger to you তেওঁ আহি পিনে কৈছে স্যাৰ আমাৰ এইটা ডকুমেন্ট মিসিং আছে আমাৰ একটা অকমান আপুনি আমাক ৰেহাই দি দিয়ক আমাৰ তাত এই ডকুমেন্ট কেইটা নাই সো আপুনি আমাক অকমান ফেভাৰ কৰি দিয়ক please do a favor for us তেতিয়া as you follow ethics because you are an ethical IAS officer what you will say no you will say no right away you will say that I cannot be a biased person my behavior has to be non-biased যদি তোমালোকৰ এই ডকুমেন্ট কেইটা মিসিং আছে I cannot approve your request right কিন্তু এই সিচুৱেশনটোতে যদি এপ্লিকেন্টটো তোমাৰ এজন ফ্যামিলি মেম্বাৰ হয় আহি পিনে তেওঁলোকে তোমাক এটা ফেভাৰ খোজে যে আমাৰ এই ডকুমেন্ট কেইটা নাই তুমি অকমান চাই দিবা then what you will you say yes or will you say no at that moment what you will say that will determine your integrity যদি সেই সিচুৱেশনটো তুমি কোৱা যে নহব মোৰ ফ্যামিলি হলে নহব I will have to adhere to only the principles of civil services of non-biasness that will determine whether you are a person of integrity or not ঠিক আছে সেই কাৰণে কোৱা হয় ethics is the talk and integrity is walking the talk ঠিক আছে
So ethics is integrity. গতিকে এই কোৱেশ্চনটো যে এইখিনি যে তোমালোকক মই ক'লো, why have I told you? ইমান বেসিক কথাবিলাক যে মই তোমালোকক এনেকে পইণ্ট ৱাইজ বুজাইছো, why? Because এই পইণ্টটোৰ ওপৰতে UPSC অলৰেডি কোৱেশ্চন এটা সুধিছে। Just ignore the first part to ignore কৰা, এইটো আমি কভাৰ কৰা নাই। Second part to পঢ়িছো, in what way it is important to be ethical along with professional competence. আমি ক'লোৱে, we have talked about necessary condition that he should be a person having aptitude for civil services. He should not only be intelligent, but he should also be a people's person as well. He should be a people's person as well. Kintu that will only cover the necessary condition part. But as a successful civil servant hobole, he has to be a non-biased, irrespective of his position in space and time. Homoy himan nesai pine etao সদায় একে ধৰণে ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব। Let's assume তাতে তুমি এটা এক্সাম্পল দিব পাৰা যে যদি এজন সৰু মানুহে বা এজন দৰিদ্ৰ মানুহে, এজন নৰ্মেল মানুহে, a common man comes to you আৰু তোমাক ৰিকুৱেষ্ট কৰে যে স্যাৰ এই 5000 টকাটো লওক, মোৰ এই কামটো কৰি দিয়ক। তুমি এনেকে তাক ধমকি দি পিনে পঠিয়াই দিবা। তুমি তাক ধমকি, মোক ঘুষ দিবলৈ আহিছা, মোক ব্ৰাইব কৰিবা, এনেকে তো তুমি তাক হয়তো টলাৰেট কৰিব পাৰিবা। বাট ডু ইউ অলছো পজেছ দি কাৰেজ, যদিহে তোমাক কোনোবা এজন বহুত ডাঙৰ শক্তিশালী বিজনেছমেন বা এজন ডাঙৰ শক্তিশালী পলিটিচিয়ানে ব্ৰাইব কৰিব বা প্ৰেছাৰ কৰিব চেষ্টা কৰে আৰু তোমাক এটা ভুল ডিচিশ্যন ল'বলৈ প্ৰেছাৰাইজ কৰে, ইন that situation also তুমি এথিক্সৰ ৰাস্তাটো ফলো কৰিবানে? so that determines your ethics and integrity. গতিকে তোমালোকে, মই এইটো কথা কোৱা নাই যে তোমালোকে গোটেই আনসাৰটো লিখিবলৈ সক্ষম হৈছে এতিয়াতে, বাট আই হোপ তোমালোকৰ মনত এটা ফ্ৰেমৱৰ্ক ক্ৰিয়েট হৈছে এই কুৱেশ্যনটোৰ প্ৰতি। We will discuss in second class about this first part, how values are different from ethics. তেতিয়ালৈকে তোমালোকে এইটো সেম বুলি assume কৰিব পাৰা, just an assumption, but they are not at all the same. We will discuss in very much detail, just have patience, আমি ডিসকাস কৰিম। now ইমান যে আমি এথিক্সৰ কথা কৈ আছো, ইমান আমি কৈ আছো ethical person হ'ব লাগে, এইটো অমুক হ'ব লাগে, তমুক হ'ব লাগে, why we are so much interested in this ethics? Why is ethics significant for us? ঠিক আছে, why is ethics significant? গতিকে এই significance of ethics দুটা দৃষ্টিভংগী থাকে। one is at individual level, এজন প্ৰতিজন মানুহে প্ৰতি ফাৰ্ষ্ট দৃষ্টিভংগীটো আমি চাই ল'ম, আৰু সেকেন্ডটো হ'ব at the level of society। ঠিক আছে, সমাজৰ পৰা দৃষ্টিভংগীৰে আৰু এজন ইণ্ডিভিজুৱেলৰ দৃষ্টিভংগীৰে আমি এথিক্সৰ সিগনিফিকেন্সটো চাই ল'ম। যদিহে আমি এজন ইণ্ডিভিজুৱেলৰ কথা পাতো, তেতিয়াহ'লে দ্য ফাৰ্ষ্ট সিগনিফিকেন্স ইজ দ্যাট ইট হেল্পছ এন ইণ্ডিভিজুৱেল, এজন মানুহক ই সহায় কৰে ৰিজলভিং কনফ্লিক্ট বিটুইন, যেতিয়া দুটা কম্পিটিং ভ্যালু, কম্পিটিং মানে আমি এক্সাম্পলটো লৈ তোমালোক বুজাই দিছে, দুটা কম্পিটিং ভ্যালু এটাৰ সন্মুখত আহি কনফ্লিক্ট বা কনফিউজন ক্ৰিয়েট কৰিব সেই মানুহজনৰ সন্মুখত, তেতিয়া সেই কনফ্লিক্টৰ ভিতৰত ফাইনেলি তেওঁ কি ডিসিশন ল'ব লাগিব, সেই ডিসিশনটো সৰলভাৱে তেওঁ লোৱাত সহায় কৰে এথিক্সে। Now let's try to understand this by example. ঠিক আছে, ইয়াতে আমি এটা শব্দ ইউজ কৰিছো conflicting values বুলি। ঠিক আছে, although we will study in detail, let me tell you the definition of values. Values are something to which you allocate worth according to your preference. ঠিক আছে, ইয়াৰে মিনিংটো হ'ল ভ্যালু সেই বস্তুটো কোৱা হ'ব, সেই বিহেভিয়াৰটো বা সেই আচৰণটো কোৱা হ'ব, বা সেই তোমাৰ ফিলিংটো কোৱা হ'ব, বা সেই বস্তুটো কোৱা হ'ব। ভ্যালু ইজ সামথিং টু হুইচ ইউ এলোকেট সাম ওয়ার্থ মানে অসমীয়াত হ'ব মূল্য, according to your preference, তুমি সেই বস্তুটো বিচাৰা নে সেই বস্তু তোমাৰ প্ৰিফাৰেবল নহয়। Now let's take an example. There are two set of values. Let's take example of two set of values. One is social values, another is economic values. These are examples. Let's say I am an IAS officer or you are an IAS, but this is a assume call. ঠিক আছে, for me honesty is a value. মোৰ কাৰণে, because I prefer honesty. মোৰ মতে সকলো কথা অকল অনেষ্টিৰেহে চলিব লাগে, everybody should be honest, that is my preference. ঠিক আছে, কাৰণ কিয়, why I want honesty? Because I want respect in society. That is my preference, because I want respect. গতিকে what I prefer is I prefer honesty. Clear? তাৰ opposite side there is another IAS officer who says, for me
profit or money making is a value for me, because growth is important for me. Growth in life or economic growth in life is important. That is my preference, right? So these are two conflicting values. Jodi he ejon konoba dangor businessman ba konoba ejon criminal jodi tomak bribe koribo khose, what will you choose? According to your preference you will choose যে তোমার কারণে honesty সমাজত respect বেশি important হয় ne earning money making profit becomes your number one preference, right? So jodi he tumi ejon ethical person hoy, if you follow the path of righteousness and you follow the ethics of civil services, you should know that honesty should be followed always, right? So that will there, because jodi he tumi as a normal person if you think without considering the aspect of ethics, তেতিয়া তুমি কনফিউজ হবা মই কোনটো কনসিডার কৰিলে কোনটো কনসিডার কৰিব নালাগে। যদি হে তোমাৰ ethics or দৃষ্টিভংগী যদি তুমি চোৱা তেতিয়া there is no confusion. The social values should be the values of honesty and the values of respect, or the aspect of respect should be considered. Tar logote there are other social values also. Let's say I prefer social coherence. Somajot সকলোৱে মিলি জুলি থাকিব লাগে। There should be tolerance in society. I prefer tolerance. I prefer obedience in society, ঠিক আছে? I prefer empathy towards people. So these are kind of social values, ঠিক আছে? তার অপোজিট সাইডত যদি হ্যাঁ আমি ইকোনমিক ভ্যালুৰ কথা ক'ব লাগে, আমি ইকোনমিক ভ্যালুৰ এটা নেগেটিভ এসপেক্ট ডিসকাস কৰো। লেটস সে ডিসকাস দি পজিটিভ এসপেক্ট অফ ইকোনমিক ভ্যালুস। লেটস সে I prefer competition. Competition is a value for me. I prefer efficiency in administration. I prefer efficiency, ঠিক আছে? So these becomes your value because you prefer efficiency in your administration. Based on your preference you allocate work. More karone honesty is important, more karone respect in society is very important, more karone social cohesion is very important. That becomes your value. Now let's take the example of a doctor. যদি এজন ৰোগী মানুহ ডক্টৰ এজনৰ ওচৰলৈ গৈছে আৰু কৈছে মই এইটো বেমাৰ হৈছে আপুনি মোক দৰৱ কেইটামান লিখি দিয়ক। Now ডক্টৰজনৰ হাতত দুটা অপচন আছে, either he can prescribe him that patient generic medicine দিব পাৰে, নহলে সেই ৰোগীজনক তেওঁ ব্ৰ্যান্ডেড মেডিসিন দিব পাৰে। এতিয়া জেনেৰিক মেডিসিন দিলে তেওঁ কি হ'ব, he will be an empathetic person. তেওঁ সেই মানুহজনৰ দুখ বুজি পাইছে, অলৰেডি ইমান বেমাৰত আছে, এওক আৰু মই কিয় ফাইনেন্সিয়েল বাৰ্ডেন দিওঁ, কাৰণ দামী ঔষধ দিলে ৰেগুলাৰলি এবছৰ দুবছৰ খাব লাগিব, তেতিয়া ইমান টকা খৰচ হ'ব, এটা দুখীয়া মানুহ। So I am being empathetic to him. To compassion is a value for me because that is what is my preference. কিন্তু তাৰ লগতে তোমালোকে there is a profession called MR মানে হল medical representative. তাৰ মানে ফাৰ্মাসী বিলাক বা not pharmaceutical company বিলাক বা তেওঁলোকৰ representative বিলাকে গৈ পিনে ডক্টৰ বিলাকক কয় যে আপোনালোকে আমাৰ ব্ৰ্যান্ডৰ মেডিসিন প্ৰেসক্ৰাইব কৰিব, and for that we will give you some monetary benefits. কিন্তু যদি সঁচাক অৰ্থ তোমালোকে চাবলৈ যোৱা এই জেনেৰিক মেডিসিনটো অলৰেডি ইট ইজ চিপ, সস্তা হয়, আৰু ব্ৰ্যান্ডেড মেডিসিন which is very expensive, দুয়োটাৰ ইফেক্টিভনেছৰ মাজত একো পাৰ্থক্য নাথাকে, ঠিক আছে? একো পাৰ্থক্য নাথাকে, দুয়োটাই সেম কাম কৰে, জাস্ট দ্যাট তেওঁলোকৰ ব্ৰ্যান্ড আছে কাৰণে তেওঁলোকে সেই মেডিসিনটোৰ কাৰণে বেছি চাৰ্জ কৰিব পাৰে, ৰাইট? গতিকে যদি হে আন্ডাৰ দি ইনফ্লুয়েন্স অফ মানি এই ডক্টৰজনে যদি অকল ব্ৰ্যান্ডেড মেডিসিনটো চাৰ্জ কৰে বিকজ মানি মেকিং his value, that is his preference. গতিকে এই ডক্টৰজনৰ মাজত এটা কনফ্লিক্ট হৈ গল, what should I do? So he should follow what he should follow according to ethics. If he follows ethics, and if he is a person of integrity irrespective of his situation, he will follow the path of righteousness and he will follow the Hippocratic oath. The doctor বিলাকে যেটো oath লয় যে we will always be unbiased, তাকো আমি biased treatment নিদিও, যেটো justified আৰু যেটো just হয়, যেটো ন্যায়িক হয় সেইটোৱে কৰিম। So he will follow the path of ethics and he will say I should be compassionate to this person based on his own preference if he is a person of ethics, right? So it's এতিয়া মেইন কথাটো হল যে ইয়াতে জাস্ট মই তোমালোকক নোট দি দিও, currently in India there is no as such law which says that there is no legal provision যেটোৱে কয় যে এজন ডক্টৰে নন ব্ৰ্যান্ডেড জেনেৰিক মেডিসিন দিব লাগিব। It is on his own discretion. ডক্টৰজনে নিজৰ
opinion nizar decision bhitti koriye he can either prescribe a branded medicine or a generic medicine to nizar upor depend kore. Although I think 3 to 4 years ago, I think in 2019 or 20, Prime Minister Modi said ki ami ekhon enekwa law anim. He just mentioned it once, but there is no proper legal provision to back this. So this dilemma, যদি ইয়াৰে ওপৰত কোনো ল নাই তেতিয়াহ'লে আমি কেনেকৈ ফলো কৰিম এইটোৰ বিষয়ে আমি পঢ়িম যে হাউ লজ আৰ মেড, হাউ লজ আৰ ডিফাৰেণ্ট ফ্ৰম এথিক্স. চ' উই উইল ডিছকাছ এবাউট দ্যাট অলছ'. এতিয়া মেইন কথাটো হ'ল আমি সমাজত ইন এ ছ'চাইটি ইট ইজ ইম্পচিবল টু ক্ৰিয়েট লজ অলছ' ফৰ এভৰিথিং, ৰাইট? উই কেনট ক্ৰিয়েট লজ ফৰ এভৰিথিং. প্ৰতিটো কথাই প্ৰতিটো ডিচিশ্যনৰ কাৰণে ল থাকিব নোৱাৰে. তেতিয়াহ'লে ছ'চাইটিত everything will be chaos. যে সকলো কথাতে ইমান strict rule, no. Sometimes you will have to follow your own discretion. আৰু ইয়াতে এটা ফকৰা যোজনা আছে, there is a phrase in idiom that wherever law ends, ethics begins. যেতিয়া কোনোবা এটা ক্ষেত্ৰত law applicable নহয়, no further, there is no applicability of law any further, তেতিয়া তাত ethics start হৈ যায়. because তাত তুমি নিজৰ discretionত নিজৰ ওপৰত নিজে ডিসাইড কৰি পিনে ডিসিশন ল'ব লাগিব. so this dilemma, এই দুটা ভ্যালু, either I will go towards economic values or either I will go towards social values, towards the values like honesty, respect in society, that dilemma is resolved by our ethics. ঠিক আছে? So this is a very simplistic explanation. So now let's move on to the second point. Second point to hold, it prevents dissonance. The dissonance মানে কি হল? What is dissonance? Dissonance means discomfort or confusion. মানে এই শব্দটো ক'ৰ পৰা আহিছে? Psychology, there is a word called cognitive dissonance. Cognitive dissonance মানে there is a symptom in psychological diseases. মানুহজনে মানে ভালকে বুজি নাপায়, তেওঁ কথাবিলাকে তোমালোকে এখন চিনেমা চাইছা চাগে, I hope you guys have watched, that's a very good movie, Tare Zameen Par. এই ল'ৰাজনে যে ঈশান অৱস্থায়ে তোমালোকে দেখিবা, তাত কি হয়, সেই ল'ৰাজনে ঈশান অৱস্থায়ে যেতিয়া তেওঁলোকে ক্ৰিকেট খেলে বা ফুটবল খেলে ভলিবল খেলে, বলটো ক্যাচ কৰিব নোৱাৰে, বিকজ হি কেনট জাজ ই বলটো কোন পিনৰ পৰা আহি আছে. সেই ল'ৰাটোৱে স্কুলত যোৱাৰ সময়ত নিজৰ জোতাযোৰৰ লেচ কেইডাল ভালকে বান্ধিব নোৱাৰে, বিকজ হি কান্ট আণ্ডাৰষ্টেণ্ড কোনডাল ৰছী কোন পিনে যাব. দ্যাট ইজ সেই বুজি পোৱাৰ সময়ত কোনোবা এটা সৰলতকৈ সৰল বস্তু বুজি পোৱাৰ সময়ত আমাৰ মনৰ ভিতৰত যিটো কনফিউজন ক্ৰিয়েট হয় সেইটো কোৱা হয় কগনিটিভ ডিজনেন্স. কগনিটিভ মানে আমাৰ বুজি পোৱা শক্তিটোক কোৱা হয় কগনিটিভ পাৰ্ট. ঠিক আছে? আৰু কগনিটিভ বুজি পোৱাৰ যিটো ডিফিকাল্টি হয় সেইটো কোৱা হয় কগনিটিভ ডিজনেন্স. তাৰ পৰাই লোৱা হৈছে ডিজনেন্স মিনছ কনফিউজন. এতিয়া আমি বুজি পাব লাগিব, if your values are in opposite, if your values are in opposite to your action, যদি action value আৰু action opposite হয় তেতিয়াহ'লে dissonance create হয়. Now let's understand what is this. My value says that I should be honest because I prefer honesty. I prefer respect in society, right? I prefer honesty. কিন্তু এজন এটা সিচুৱেশ্যনত তোমাক এজন কৰাপ্ট পলিটিচিয়ানে বা ডাঙৰ বিজনেছমেনে তোমাক প্ৰেছাৰ কৰি আছে, নো ইউ কেনট do this honesty. In our case, you will have to indulge in corruption because corruption is that person's preference. ঠিক আছে? তুমি তোমাৰ ভ্যালু হল honesty, but তোমাক এনেকুৱা এটা কৰাপ্ট সিচুৱেশ্যনত ৰাখা হৈছে সেই কাৰণে, because honesty, যদি এজন মানুহ honest হয়, he will never indulge in corruption, right? So যেতিয়া তোমাক জবৰদস্তি এটা এনেকুৱা এটা সিচুৱেশ্যনত ৰাখা হৈছে যিটো তোমাৰ ভ্যালুৰ এগেইনষ্ট হয়, you have to তোমাক let's say you have to be in that position, you are compelled to be in that situation. তেতিয়া কি হ'ব? Dissonance coming. এতিয়া তোমাৰ confusion হ'ব বা you will be in a very uncomfortable or in a position of discomfort, right? Because there is a difference. কিন্তু যদিহে তোমাৰ মনত you are clear about your ethical principles, you are clear about your integrity, there is no dissonance, right? There will not be any dissonance. Why there will be dissonance? You know, if you are honest, nobody can harm you. You have constitutional provisions to protect you, so there would be no dissonance, right? Now take another examples. Although this is a bit controversial example. Let's say a government is saying that we are protecting our constitution, and the constitution says that we should be a secular country. ঠিক আছে?
But some part of the society who follows the same ideology of the government, they are saying that we should build a Hindu Rashtra. Dissonance ase, no? So there is a conflict between what you believe and what you are doing in terms of action. So this is just an example. So I hope you have understood the second point, how dissonance can dissonance create হয় আৰু dissonance situationটোৱে পৰা আমি avoid কৰিবলৈ how we can follow ethics. It prevents dissonance. Third point to hold, it provides peace of mind. এটা peace of mind মানে কি হল আমাৰ মনৰ শান্তি কেতিয়া থাকিব যেতিয়া এজন মানুহে বহুত টকা অৰ্জন কৰিছে, he has created money, he has created wealth and he has created an empire through what? Through corruption. এতিয়া এজন corrupt মানুহে ৰাতি ভালকৈ শুব পাৰিব? The point is, हिंदी में कहावत है, there is a phrase in Hindi कि सोने का बिस्तर खरीद लोगे लेकिन नींद कहाँ से लाओगे? सोने का बिस्तर खरीद लोगे. You can buy a bed made out of gold, but where you will buy sleep, right? So if dissonance is removed, যদি है तुम्हारा मनत थका discomfort to remove हो गए, you will not indulge in corrupt activity. যদি তুমি কোনো corruption কৰা নাই, কোনো ধৰণৰ তোমাৰ value against that গৈ পিনে কাম কৰা নাই, and you believe in your values, তেতিয়াহ'লে একো dissonance নাই, তেতিয়াহ'লে ৰাতি তুমি আৰামত শুব পাৰিবা, because you know that you have only followed the path of ethics, the path of righteousness, and there is nothing to worry about. You know that you are high on your morals. ঠিক আছে? So this is the third point. The fourth point is, it improves your credibility. If actions are governed by ethics, if your actions are governed by ethics, it increases your credibility. The best example is the IAS officer Ashok Khemka. ठीक है sir? It is but obvious statement because Mahatma Gandhi is not the wealthiest person, right? Mahatma Gandhi is not the wealthiest person. We know because the ethics he used to follow. এতিয়া মই যদি গৈ পিনে কওঁ নহয় দেখোন এইটো চেঞ্জ হ'ব লাগে, দেখোন এইটো চেঞ্জ হ'ব লাগে, nobody will listen to me. ইংৰাজ থকাৰ সময়ত আজিতো আমাৰ চৰকাৰ আছে, সংবিধান আছে, গতিকে চৰকাৰত থকা মানুহকেইজনে they are our chosen leaders, গতিকে তেওঁলোকে কোৱা কথাখিনি আমি ফলো কৰিব লাগিব, because they are by rule they are our leaders. কিন্তু এটা সময় ভাবচোন যেতিয়া আমাৰ স্বাধীনতা পোৱাৰ আগত যেতিয়া মহাত্মা গান্ধী এজন মানুহ আছিল, যেতিয়া আমাৰ সমাজত কোনো সংবিধান নাছিল, তথাপিও আমাৰ সমাজৰ প্ৰতিজন মানুহে মহাত্মা গান্ধীয়ে কোৱা কথাবিলাক, যে মহাত্মা গান্ধীয়ে যদি কৈছে আমি দাণ্ডি মাৰ্চ কৰিব লাগিব, যদি আমি স্বদেশী আন্দোলন কৰিব লাগিব, যদি আমি ব্ৰিটিছ গুড বয়কট কৰিব লাগিব, why will you listen to that person? Because he has credibility, because that person is high on his morals and he is a man of credibility. ঠিক আছে? তাৰ লগত it helps us in making quick decisions. এতিয়া যদি you know যে মোক পইচা নালাগে, at least পইচা নালাগে মানে I do not need money that comes from corrupt activities. Would you second thought দিবলৈ নাই কোনোবা যদি তোমাক bribe দিব আছে? There is no second thought because you are driven by your ethics. No second thought. নালাগে মোক, I will not take. My salary that is given by government, that is enough for me because I follow my honesty and that is what I prefer. তাৰ লগত কি আছে? It provides you or it enables discipline. It makes a person disciplined. What does it mean, discipline? Yete moi tomak just eta common digression kori pini eta kotha koi thau. It is just a note. Itu tomalokor UPSC to preparation at kamot aibo. There is a lecture by I think William Robinson. What he said was motivation these and motivation aru ki ko ami that I need energetic speech, I need drive through, এইবিলাক words আমি ইউজ কৰোঁ যে আমাক মোটিভেশ্যন লাগে, প্যাশন লাগে. সেই উইলিয়াম ৰবিনসনে সেই স্পীচটোত কৈছে these are all overrated, এইবিলাকক বেছি হাইপ কৰা হৈছে. Actual thing in life is discipline. এতিয়া discipline কি হয়? What is discipline? এতিয়া যদি আমি ডিসিপ্লিনৰ এটা সিম্পল ডেফিনেশন তেওঁ সেই স্পীচটোৰ পৰা লিখিব লাগে, discipline is doing a boring but right thing. Discipline is doing a boring but a right thing or a task over and over, again and again until you complete it. This is discipline. তোমাৰ ৰাতিপুৱা উঠিব ইচ্ছা নাযায়, সকলোৰে ইচ্ছা নাযায়, অকমান দেৰি 8-10 লৈকে শুই থাকো. So you say কি মোৰ মোটিভেশ্যন নাই, ৰাতিপুৱা কি মই কি কৰিম, মোৰ জীৱনত একোৱেই নাই, মই ডিপ্ৰেছড মান.
that's not the reason. সেইবিলাক তুমি ভাবিবই নালাগে. You should only be concentrating. Let's not focus on মই ক'ত গৈ পাম, মোক কিহৰ কাৰণে motivation, মই fit হলে I can go to the army, মই জবত যাব পাৰিম. Look for motivation. Just do it because it's a good practice, because it is the right thing to do. Wake up in the morning, look out for your health, and let's say being healthy is a value for you. So it helps in ethics, helps in building discipline within you. Okay, to my health example dilu. Now let's say being honest is a value for you because that you prefer honesty. ঠিক আছে, now how will this ethical value will help build discipline? এতিয়া কি হয়, you will see that যে বহুত IAS officer তোমালোকে নিউজত দেখিবা যে this they are arrested or they are indulged in corrupt activities because কিয় তেওঁলোক কি হয়, they are motivated by greed. তাৰ কাৰণে কি হয়, তেওঁলোক they are deviating from the path of honesty. তাৰ কিয়, why? Because they have a inherent motivation কি নহয়, এই IASৰ চাকৰিটো কৰি থাকিলে কি হ'ব, ডেইলি এটা ভঙা চিঙাৰ পিছত বা এটা যাব লাগিব, অকমান কেইদিনমান ছাৰ বুলি মেম বুলি মাতিব, তাৰপিছত শেষ হোৱাৰ পিছত কি হ'ব. So they are motivated by some meaningless or negative activities, right? But যদি এজন honest officer কথা আমি ডিসকাস কৰো, like Ashok Khemka, he is not motivated by whatever is going on outside. কি তেওঁ কোনে কি অফাৰ কৰিব আহিছে, he knows, he goes to his office, he does his work efficiently because he is honest and he knows ki mok ekhini kaam constitutionally diya hoise, this is my duty, this is my responsibility, ekhini moi jano aru ei guideline er bhitor thaki ma kaam koribo lage, and ইয়াৰ বাহিৰে মোৰ জবৰ ৰেসপেক্টত I know nothing. ঠিক আছে, I know nothing, neither I have motivation to build an empire for myself. গতিকে overall ethics helps in building your discipline. It also helps in facing lifelong challenges and crisis in constructive solution. Crisis management যেটো কওঁ আমি, সেইটো lifelong challenge create face কৰিবলৈও ই help কৰে. এইমাত্ৰ যিটো কথা মই ক'লো, যদিহে এজন মানুহ honest হয়, এজন মানুহ যদি বিপাঙত পৰিছে, যদি এজন IAS অফিচাৰৰ ফাইনান্সিয়েল প্ৰবলেম হৈছে লাইফত, will he resort to corrupt activities? No, because he is true to his morals, he is high on his morals. He will always follow the path of righteousness. Just because you are trapped in a financial crunch, you will never resort to inhuman activities. Because eta fokra jona ase Mahatma Gandhi dia, there is enough in this world to fulfills everyone's need. প্ৰতিটো মানুহৰ প্ৰয়োজন ফুলফিল কৰিবলৈ এই পৃথিৱীত enough আছে, but not to fulfill everyone's greed. কিন্তু প্ৰতিজন মানুহৰ লালসা পূৰণ কৰিবলৈ এই পৃথিৱীত enough নাই. So this is a quotation that you can use. So any of my quotation I will try to mention as much as possible. You guys try to write it down, running notes লব তোমালোকে. You guys can use them in between answers as an introduction or conclusion তোমালোকে use কৰিব পাৰিবা. ঠিক আছে, তাৰপিছত it gives us pride, it gives a sense of pride. এতিয়া প্ৰাইডৰ কথাটো কিয় ক'লো, তোমালোকে জীৱন কেতিয়াবা নটিচ কৰিছানে, যেতিয়া তোমালোকে কেতিয়াবা চাবাচোন যে ৰাস্তাৰে গৈ আছা, কোনোবা এজন ব্লাইণ্ড পাৰ্সনে ৰাস্তা ক্ৰছ কৰিব চেষ্টা কৰিছে, সৰুতে তোমালোকে দেখিছা চাগে, আজিকালিতো we are degrading the society, but although I will not comment on that, আজিকালি বহুত ডিবেট আৰম্ভ হৈ যায় এটা সেন্টেন্সৰ পৰা, but let's assume যেতিয়া তোমালোকে স্কুলত আছিলা, যেতিয়া তোমালোকে দেখিছা নে কিতাপত লিখা আছে, তোমালোকে যদি কোনোবা এজন ডিফাৰেন্টলি এবল পাৰ্সন, এজন ব্লাইণ্ড পাৰ্সন হওক বা এজন let's say a person who does not have his legs, wheelchair আছে, তেওঁ ৰাস্তা পাৰ কৰিবলৈ সহায় কৰিব লাগে, তুমি আজি কেইটামান এনিমেলক, কেইটামান কুকুৰক অকমান খানা কৰা, ডুপ্লিকেট বিস্কুট কিনি পিনে খোৱালা, don't you feel that feeling of pride? নহয় মই আজি কিবা এটা সঁচাকে ভাল কাম কৰিছো, তোমাৰ মনত তোমাক কোনো সাৰ্টিফিকেট দিব নালাগে, কোনো আহিকিনে সাৰ্টিফিকেট নিদিয়ে বা ইমান ভাল কাম কৰিছা, nobody will give you the certificate. তথাপিও তুমি এনেকুৱা মনত এটা ফিল নকৰা নে যে মই ইমান ভাল কাম এটা কৰিলো? So following ethics will always give you a sense of pride. Ekita ki hol, these are at the level of individual, gotike individual level of ekita, these are the significance of ethics. Etia jodi ami society level at sabole chesta koro that what is the significance of ethics. Let's say it promotes, firstly let's talk about it promotes peace, harmony, order and stability. Etia যদি হে এখন সমাজত সকলো মানুহ honest হয়, there is no corrupt activities, everybody is honest, everybody is
tolerant, everyone is peace loving because that person prefers peace. ঠিক আছে? So don't you think it will promote peace, harmony, social cohesion, order and stability in society? Right? It prevents social strife. Social strife কিয় হ'ব যদিহে মানুহৰ মনত যদি ভ্যালুক লৈ যে মই কি বিচাৰো সোসাইটিৰ পৰা আৰু মই কি বিচাৰো যদি মানুহৰ মাজত ডিফাৰেন্সেস বিলাক ৰিডিউস হ'ব, ডোন্ট ইউ থিংক সমাজত হোৱা দ্বন্দ্ব কাজিয়া পেচাল এইবিলাক কমি যাব লাহে লাহে আৰু তাৰ লগে লগে social cohesion বাঢ়ি যাব, right? Social cohesion will increase, helps in establishing a virtuous state which is called the Ram Rajya. Etia virtuous state বুলি কিয় কলো? Because when a society is governed, যেতিয়া এখন সমাজক morals আৰু ethicsৰ দ্বাৰা চলোৱা হয়, তেতিয়া each one when everybody in society follows morals, ethics, and everyone is high on morals, and it is the society as a whole is governed by ethics, তেতিয়া কি হ'ব? এখন virtuous state, এখন নৈতিক সমাজ গঢ়ি তুলিবলৈ আমি সমৰ্থ হ'ম। It promotes tolerance. এইটো কথা আমি ডিসকাস কৰিলে। Tolerance মানে actually কি হয়? It essentially means accommodative. Although আমি এইটো ডিটেইলত পঢ়িম about this value, it is accommodative to diversity. Diversity কি হয়? এই তোমালোকে রিসেন্টলি এটা মুভমেন্টৰ কথা শুনিছা চাগে টুইটাৰ বা থ্ৰু সোশ্যাল মিডিয়া। There is a movement called Black Lives Matter. মানে Black Lives মানে the peoples having origins in the African continent. ঠিক আছে? সেই ৰেচৰ মানুহবিলাকক বা the people belonging to that race, তেওঁলোকক historically they have been oppressed. তাৰ দ্বাৰা তেওঁলোকক কোনে অত্যাচাৰ কৰিছিল? historically the white people. ঠিক আছে? So recently এনেকুৱা এটা মুভমেন্ট তেওঁলোকে আৰম্ভ কৰিছে যে আমাক ইমান দিনে যে অত্যাচাৰ কৰিলে এতিয়া আমি সেইটোৰ বিষয়ে সজাগ হ'ব লাগিব আৰু এটা আমি এনেধৰণৰ চিন্তাধাৰা আনিব লাগিব। So for that purpose there was a recently there was a phenomena called Black Lives Matter. গতিকে এনেধৰণৰ phenomena এটা সমাজত কিয় সৃষ্টি হ'ল? Because there was no or less accommodation to diversity. মানে diversity হ'ল race, creed, sex, place of originৰ ওপৰত আমি সমাজত যাতে বিভাজন নকৰো, সকলো যাতে মিলিজুলি থাকো। গতিকে এজন সাউথ ইণ্ডিয়ান হওক, নৰ্থ ইণ্ডিয়ান হওক, ৱেষ্ট ইণ্ডিয়ান হওক, নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ হওক, তোমালোকে দেখিবা যে তোমালোকে নিউজত শুনিবা যে যেতিয়া আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ পৰা মানুহবিলাক ডেইলি মুম্বাইৰ চহৰলৈ যায় তেওঁলোকক ৰেচিয়েলি স্ল্যাং ইউজ কৰে, তেওঁলোকক চিংকি বুলি কয়। তাৰ ওপৰত কিমান ধৰণৰ ইনচিডেন্ট হৈ গৈছে। So there is যেতিয়া এখন সমাজ এথিক্সত চলিব, যেতিয়া তেওঁলোকে পিচ লাভিং হ'ব, when the society will be tolerant, এনে ধৰণৰ social strife আৰু racial discrimination, not only racial discrimination, all the kind of social discrimination will reduce, right? তাৰ উপৰি ইয়াতে মই তোমালোকক এটা কথা কৈ থওঁ, we are talking about morals and ethics. আমি যে মাত্ৰ ক'লো যে এজন IAS অফিচাৰে he prefers being honest, he prefers being respected in society, তাৰ সেইটো তেওঁৰ প্ৰিফাৰেন্স হয়। এই কথাটো তেওঁ কেনেকৈ জানে? how did he realize, how did he come to know কি নহয় মোক জীৱনত মানে I will follow honesty, I want to be respected, কেনেকৈ গম পালে? তেওঁ সৰুৰে পৰা স্কুলৰ টাইমৰ পৰা শিকোৱা হৈছে বা পেৰেণ্ট, স্কুল, ফ্ৰেণ্ডছ, এডুকেশ্যন এইবিলাকে তেওঁক কি শিকাইছে যে অনেষ্টি ইজ এ ভাৰ্চু, সদায় অনেষ্ট হ'বা জীৱনত, এজন সৎ মানুহ হ'বা। ঠিক আছে? সমাজত তুমি ৰেচপেক্ট অৰ্জন কৰিব লাগিব, এনেধৰণৰ শিক্ষা তেওঁক সৰুৰে পৰা দিয়া হৈছে। কিন্তু অকল এইকেইটাই হ'ব পাৰেনে? এই যে আমি জাষ্ট কথাটো এটা ডিছকাছ কৰিলোঁ টলাৰেঞ্চত, there is a word in our constitution that is called secular. আৰু secular শব্দটোৱে আমাৰ সমাজত সংবিধানত থকা secular শব্দটোৱে আমাৰ সমাজখনক বুজাইছে যে because by nature our country is secular, ধৰ্ম নিৰপেক্ষ হয়, গতিকে সকলো ধৰণৰ সকলো বেকগ্ৰাউণ্ডৰ সকলো ধৰ্মৰ মানুহকে সমান অধিকাৰ দিয়া হ'ব irrespective of their background or religious background, right? So here you can also say that constitution যেনেকৈ আমি ক'লো যে first of all family, then education, then school, those are your source of your morals. Sometimes what happen, তোমালোকে religious scriptures, spiritual gurus, leadership like Swami Vivekananda, and a different source of তোমালোকৰ morals থাকিব। তোমালোকে মোৰ কথাটোৰ মিনিংটো হৈছে তোমালোকে এনে ধৰণৰ ভ্যালু, morals এইবিলাক ক'ৰ পৰা শিকিলা? এতিয়া although
we'll discuss later on the values, moral, ethics, and attitude এইবিলাক different হয়, but এতিয়া তোমালোকে সাধাৰণতে এটা same বুলি assumption বনাই থোৱা, although we'll discuss in detail. Now my point here is that your constitution can also be a source of your morals, ঠিক আছে, or ethics. It is similar same বুলি assumption কৰি থোৱা. So constitution can also be a source of your ethics. এতিয়া ইমানখিনি কথা যে আমি ডিসকাস কৰিলো, why we have discussed this? Because there was a UPSC question. UPSC কি সুধিছিলে এই কোৱেশ্চনটো, আমি যে ইমান ৰাম কাহানি ডিসকাস কৰিলো যে এই ঠিকছে এইটো কৰিব, সেইটো কৰিব, আমি এই বেসিক কথাবিলাক কিয় ডিসকাস, তোমালোকে যদি ওপৰত ডিসকাস কৰি অহা এই কথাবিলাক এটা পইণ্ট ওয়াইজ চোৱা, তোমালোকে ডিসকাস কৰিলে এইবিলাক চোন আমি অলৰেডি জানো. Of course you know. Most of the things that you will study in this paper of ethics, you will feel like we already know a lot of things. But your answers in this ethics paper has to be papers for specific. It cannot be general. Tumalokar vocabulary GS for specific hobo lagibo. The language or the orientation of the answer. Tumalokar kuntu direction at loi goi asa. Hey answer bilak more specific hobo lagibo. That is why we are trying to learn so many examples and learn these vocabularies. ठीक है sir? So this question was asked by UPSC that how can ethics contribute to social and human well-being? So this is individual and this is societal understanding. ठीक है sir? So we have discussed this in detail, right? So already we have discussed, although the point back is over, we discussed social cohesion, integration and stability to enhance koribo, and at the end, Zodi hai everyone in the administration is honest, everybody is non-corrupt, everybody is disciplined in the administration, everybody is punctual, ebilak values hobo. Everybody has all these values, everybody has all these preferences, definitely our administration or efficiency aibo, the efficiency will increase, right? So ami overall both from individual perspective or the perspective of human being and from the perspective of society, we have discussed that how can ethics contribute in terms of their development or well. ठीक है sir? Okay, now let's move on to the next topic for today. ইমান দেৰি আমি একদম লুজ টাৰ্মছত ইউজ কৰি আছিলো ethics, values, morals, higher ethics, but let's try to understand a bit more, and later on or maybe in the second class we will try to understand how they are different from each other. What are different? Values, attitude, morals, and ethics. VAME. Values, attitude, morals, and ethics. Now, yete moi tumalok eta disclaimer di thoidu. For now, just assume that VAME they are same. Enake assume korilo. After some time, in the next class, we will go to a topic. I think in second class, in the next class itself, we will discuss interrelationship values between VAME, values, attitude, morals, and ethics. That we will discuss. But today, just for the sake of understanding, just make an assumption ki ek side same one. Now, let's try to understand that what are these concepts and what are they made up of. ঠিক আছে? Okay. This এইবিলাক এইকেইটা যে কনসেপ্ট হয় তোমালোকে এনেকুৱা নহয় যে তোমালোকে ইয়াৰে আগতে শুনা নাই এথিক্সৰ বিষয়ে অলৰেডি আমি সকলোৱে মিলি কিজানি ইয়াতে 1 ঘণ্টা আধা ঘণ্টা ডিসকাস কৰিম মৰেলছৰ বিষয়ে জানা তোমালোকে এটিটিউডৰ বিষয়ে শুনিছা তোমালোকৰ নিজৰ ভ্যালুজ আছে কিছুমান তো somebody can be patriotic, somebody can be a very honest person who never lies, কেতিয়াও মিছা কথা নকয়, so নিজৰে কিছুমান ভ্যালু আছে, right? So এই কনসেপ্ট এটা the concept that we are discussing, what are these? Now let's move on to this topic of VAME. We are trying to discuss what are these concepts. These concepts ekita value, attitude, morals or ethics ki hoy, these are mental constructs. Mental constructs mane ami monor bitorote eta srishti kora eta concept mane eta idea. These are amar mone srishti kora amar monor thinking ere amar thought processor ami srishti kora eta mental construct which acts as instruments. These mental constructs acts as instrument. Kihor karone, what kind of instrument? That regulates our behavior, for behavior regulation. Jikitai amar behavior regulate kore.
এতিয়া as an honest person, as an let's talk about a compassionate person, a person who prefers being compassionate. He is empathetic. মানুহৰ দুখ বুজি পায়, মানুহৰ দুখ বুজি পায়। Let's assume যে এখন চহৰত বাৰিষা হৈছে, এজন IAS অফিচাৰে গাড়ী চলাই গৈ আছে, যিজন বহুত কম্পেশ্যনেট হয় আৰু যিজন বহুত এম্পেথেটিক হয়। তেওঁ ৰাস্তাৰে গৈ থাকোঁতে দেখিলে যে এটা সৰু কুকুৰৰ পোৱালীয়ে বৰষুণত চিগনেলৰ তলত বহি তিতি আছে আৰু কপি এখন দেখে। যদিহে এই IAS অফিচাৰজন এজন কম্পেশ্যনেট হয়, তেতিয়া তেওঁ কি কৰিব? আইদাৰ তেওঁ নিজৰ লগত গাড়ীৰ ভিতৰত সেই কুকুৰৰ পোৱালীটো গাড়ীখন ৰখাই তাক অকণমান গাড়ীৰ ভিতৰত আনি টাউনেৰে মুচি পিনে গাড়ীৰ ভিতৰত ভৰাই ল'ব। আৰু ছেকেণ্ড অপশ্যন হ'ব পাৰে, যদি কাষতে কোনোবা এনে ধৰণৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আছে বা কোনোবা মানুহৰ ঘৰ হওক, দোকান হওক, তাত গৈ পিনে তাক অকণমান টেম্পাৰেচাৰটো নৰ্মেল কৰা, তাক শুকুওৱা, তেনেধৰণৰ এটা he can take some let's say take some actions, right? So সেই চিটুৱেশ্যনটোত IAS অফিচাৰজনে কেনেকৈ বিহেভ কৰিল, যদি আমি IAS অফিচাৰ বুলি নকওঁ, এজন নৰ্মেল মানুহৰ কথাই কওঁ, সেই নৰ্মেল মানুহজনে সেই চিটুৱেশ্যনত কেনেকৈ বিহেভ কৰিব, সেই বিহেভিয়াৰটো কোনে ৰেগুলেট কৰিছে? এই চিন্তাধাৰা, এই ভ্যালুজ এটিটিউড মৰেলছ আৰু এটিটিউডে সেই মানুহজনক ডাইৰেক্ট কৰিছে যে এইটো চিটুৱেশ্যন হৈছে নহয়, এইটো কৰা তুমি, এইটো কৰিলে শুদ্ধ হ'ব, দিছ ইজ দ্য ৰাইট থিং টু ডু। এই যেহেতু আমাৰ মনে সৃষ্টি কৰা ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট হয়, বিকজ দিজ আৰ মেণ্টেল কনষ্ট্ৰাক্টছ, দিজ আৰ নন টেঞ্জিবল মানে যিবিলাক বস্তুক টাচ কৰি চাব নোৱাৰি। কম্পিউটাৰৰ দুটা ভাগ থাকে, হাৰ্ডৱেৰ আৰু ছফ্টৱেৰ। হাৰ্ডৱেৰ মানে স্ক্ৰীন, কিবোৰ্ড, মাউচ এটচেট্ৰা, এইবিলাক আমি টাচ কৰি চাব পাৰোঁ। কিন্তু উইণ্ডোজ আইকনটো যে ভিতৰত আছে, মাই কম্পিউটাৰ, ৱৰ্ড ফাইল, এইবিলাক আমি টাচ কৰি চাব পাৰোঁ নেকি? দিজ আৰ ছফ্টৱেৰ। চ' দিজ আৰ যিবিলাক বস্তু টাচ কৰি চাব নোৱাৰি, ফিজিকেলি চাব নোৱাৰি, দোজ আৰ কল্ড non-tangible. ঠিক আছে? So these mental constructs are also non-tangible. These mental constructs, ইহঁতে কি কৰে? They are responsible for influencing our choices, guiding our decision making process. ঠিক আছে? তাৰ লগতে কি কৰে? They also direct our behavior. I do not think এইকেইটা তোমালোকৰ স্লাইডত ইনক্লুড আছে, তোমালোকে এইকেইটা নোট ডাউন কৰি ল'বা। ঠিক আছে? Okay, so this kind of mental construct or VAME, values, attitude, morals and ethics, are responsible for influencing our choices, guiding our decision making and directing our behavior. ঠিক আছে? These VAME are made up of, এইবিলাক কিহেৰে তৈয়াৰী হয়, but how they are made up, এইবিলাক সৃষ্টি কিয় হৈছে বা কেনেকৈ সৃষ্টি হ'ল, সেই কথাটো আমি বুজি পাবলৈ চেষ্টা কৰোঁ। They are made up of, firstly, from our beliefs. আমি যিটো বিশ্বাস কৰোঁ, বা ভাল শব্দত ক'বলৈ গ'লে কি হ'ব? Cognition. C. Second thing is, they are out of emotion বা affection. That is A. The third thing is action tendency. এইকেইটা আমি এটা এটাকে ভালকে বুজি লওঁ, just you note it down. Behavior tendency, CAB. So VAME are made out of belief or cognition, emotion or affection, action tendency or behavior tendency, CAP theory. Although আমি attitude যেতিয়া পঢ়িম, we'll study in very much detail. This is called CAP theory. এইটো আমি ভালকে পঢ়িম। But for now, let's first discuss, এবাৰ আমি discuss কৰি লওঁ, because this is also a part of our understanding. This should be clear. So let's talk about the first aspect, যে এইটো বিলিফৰ পৰা আমাৰ VAME টো জন্ম কেনেকৈ হয়। এতিয়া first point to belief. এতিয়া what is belief? এতিয়া belief কি হয়? Beliefs are nothing but these are our internal, অন্তৰ্নিহিত, these are our internal feelings that something is true. These are our internal feeling that something is true. তোমালোকে ভগৱানৰ ওপৰত বিশ্বাস কৰা? কেতিয়াবা দেখিছা? Right? Nobody has seen God, but many of us, even majority of us in the world, believe that there is a higher power. এজন ওপৰত আছে, যেনে আমি সকলো কাম আমাৰ চাই আছে, সকলো কাম আমি যি কৰিছোঁ, যেনেকৈ জীৱন যাপন কৰিছোঁ, কি ভাল কাম কৰিছোঁ, তো আমাৰ বিশ্বাস, right? We believe that it is true. কিছুমানে কি কৰে? কিছুমানে কয় যে কলা মেকুৰী দেখিছে, বৰ অশুভ হ'ল দেই। কিছুমানে কয় শনি দশা চলি আছে দেই, বহুত বেয়া চলি আছে লাইফত।
কিছুমানে কয় আজি গাড়ী কিনিব যাম প্ৰথমতে ডাইৰেক্টলি প্ৰথমতে মন্দিৰত যাম মন্দিৰত পূজা কৰিহে গাড়ী ষ্টাৰ্ট কৰিম বিকজ তেওঁ বিশ্বাস কৰে এনেকৈ কৰিলে শুভ হ'ব যিটো তেওঁৰ অপৰচুনিটি হয় বা চিটুৱেশ্যন হয় সেইটো শুভ হ'ব ৰাইট so beliefs can be either rational or irrational দুটা হ'ব পাৰে rational মানে based on some logic or it can be without logic also something it can be rooted ইয়াৰে যিটো belief is the origin হয় that can be rooted in myth মানে আমাৰ সমাজত বহুত বছৰ হাজাৰ হাজাৰ বছৰৰ পৰা চলি অহা কোনোবা এটা প্ৰথাৰ কাৰণে যিটো মাইথলজি বুলি যিটো আমি কওঁ বা কোনোবা ধৰণৰ ট্ৰেডিশ্যনৰ কাৰণে বা কোনোবা ধৰণৰ ফোকলোৰ মানে হ'ল এই জাতকৰ কথাবিলাক শুনিছানে ভগৱান বৌদ্ধৰ লগত যিবিলাক সাধু কথা কিতাপ ক'বা চাগে তোমালোকে পঢ়িছা জাতকৰ ষ্টৰী বুলি চ' দিছ কাইণ্ড অফ ষ্টৰী যিবিলাক সমাজত আমাৰ কাহিনী সাধু কথা চলি আহিছে তাৰ লগতো ৰিলেটেড হ'ব পাৰে দে কেন আইদাৰ বি ভেৰিফাইড কিছুমান আমি ভেৰিফাই কৰিব পাৰোঁ সেই কথাটো সঁচা হয়নে নহয় এণ্ড চাম বিলিভছ কেন নেভাৰ বি ভেৰিফাইড মই ভগৱানৰ কথাটো ক'লোঁ তোমালোকক বাট দিজ আৰ অল বিলিভছ ঠিক আছে দিজ আৰ অল বিলিভছ whether they are rational they can be either rational or irrational they can be rooted in myth tradition and folklore they can sometimes be verified or some of them can never be verified ঠিক আছে so ইয়াক যদি আমি সামাৰাইজ কৰোঁ these are referred as ideas held these are nothing but ideas held by কাৰ দ্বাৰা কোনে স্থাপন কৰিছে held by some group or society or an individual গতিকে belief হ'ল actually ideas which are held by a group or an individual or a society or এইবিলাকক তুমি viewpoints বুলিও ক'ব পাৰা ঠিক আছে sometimes these beliefs are related to superstition অন্ধবিশ্বাসৰ ওপৰতো হ'ব পাৰে superstition also আমাৰ গাঁৱত যেতিয়া আমি আমাৰ গাঁৱত এটা there was a superstition যে ৰাতি সময়ত শাক নাখাবা don't eat leafy vegetables শাক যে হয় শাক পাচলি লাই শাক পালেং শাক ৰাতিৰ সময়ত নাখাবা যে ৰাতিৰ সময়ত শাক খালে বেমাৰ হ'ব একচুৱেলি কি হয় how this superstition came into being আগৰ সময়ত যেতিয়া কাৰেণ্ট নাছিলে তেতিয়া কি হয় leafy vegetables বিলাকত there are worms leafy vegetables বিলাকত worms থাকে পোক থাকে কাৰণ সিহঁতে সেই পাতবিলাক খায় সেনেকৈ থাকে that is how they are right by nature গতিকে আগৰ সময়ত আন্ধাৰত চাকি বন্তিৰ পোহৰত চাফা কৰিব নোৱাৰি দিনত হ'লে চাফা কৰিব পাৰি তেতিয়া কি হয় যদি সিহঁতক চাফা নকৰাকৈ পোক পৰা যায় তোমাৰ পেট বেয়া হ'ব পাৰে খালে চ' সেনে ধৰণৰ চিন্তাধাৰাৰ পৰা সেইটো চলি আহিছে আমাৰ সমাজত তেওঁলোকৰ লজিক নাছিল কিন্তু এতিয়াৰ সময়ত কি হৈছে আমাৰ লাইট আছে ইলেক্ট্ৰিচিটি আছে ৰাতি হ'লেও আমি এইটো চাফা কৰি ল'ব পাৰোঁ ৰাইট ৰাতি হ'লেও বা যেতিয়া তেতিয়া আমি চাফা কৰি ল'ব পাৰোঁ চ' that belief is based on superstition তেওঁলোকে নাজানে কিয় আছিলে বাট কিবা কাৰণত হয় ৰাইট এতিয়া এই বিলিফটো আহিল কিয় এই তোমালোকে এখন পিকে পুলিচ চিনেমা এখন চাইছিলা এতিয়া পিকে সেই মহাৰাজজনক মানে পণ্ডিতজনক সুধিব গ'ল যে আমি কিয় বিশ্বাস কৰিম ইয়াৰ ওপৰত তেতিয়া মহাৰাজজনে অলদো হি ৱাজ এ ভিলেনিয়াছ কেৰেক্টাৰ হি ৱাজ দ্য মেইন ভিলেন তেওঁ এণ্টাগনিষ্ট আছিলে তেওঁ কৈছিলে যে যদি এটা ফুট লোৱাৰ পৰা এটা এখন ঠাইত গৈ যদি তেওঁ দণ্ডগত হৈ প্ৰণাম কৰিছে তাৰ পৰা যদি তেওঁ আশা পায় তাৰ পৰা যদি তেওঁ জিন্দা থাকিবৰ কাৰণে প্ৰেৰণা পায় তোমাৰ কি প্ৰব্লেম আছে so actually these beliefs gives us hope it gives human beings reasons to thrive on it gives human beings reasons to thrive on মানে আমাৰ বহুত মানুহে আছে যে কিয় পুণ্য কাম কৰে কিয় ভাল কাম কৰে বিকজ আমি যেতিয়া আমাৰ মৃত্যু হ'ব আমি যেতিয়া আমাৰ নশ্বৰ শৰীৰ ত্যাগ কৰি যেতিয়া আমি পিছত যাম যেতিয়া আমি মৰাৰ পিছত কি হ'ব either we will go to heaven or hell the concept of hell versus heaven right so আমাৰ বিশ্বাসটো হেনেকে গঢ়ি উঠিছে নহয় জানো so that is our thought process now আমি যেতিয়া বিলিফৰ কথা পাতি আছো let's discuss one of the aspects of beliefs there are actually two set of beliefs এইটো আমি already society sectionত পঢ়ি আছো we have already covered in the portion of society syllabus there are two type of beliefs sorry এটা আমি এখন ভালকে ড্ৰ কৰি লওঁ just let me remove this okay this is a set of this is তোমালোকে set পঢ়িছা সংহতি পঢ়িছা তোমালোকৰ mathsত ঠিক আছে so this is a set of all the values and within that there are some core values and there are some peripheral values ঠিক আছে beliefs are
as I have told you, beliefs are ideas that are held by a group or individual or a group of society. ঠিক আছে? Or society. And these are internal feelings that something is true, right? And there are two type of beliefs. One is core belief and another is the peripheral belief. These core beliefs are long lasting. বহুত সময়ৰ মূৰত এইবিলাক core belief create হয়. And these are not easy to change. You cannot change them very easily. Peripheral, they can be challenged and sometimes can be changed as well. Change koribo pari. Can be changed as well. ঠিক আছে? We will take examples and we will try to also understand. But for now, these long-lasting beliefs, first of all, let's write it down, okay? These long-lasting beliefs, long-lasting beliefs, which are the core values, based on preferences, with respect to it, long-lasting beliefs which are based on our preferences with respect to desirability or undesirability. These are actually known as values. I mean, values are something that you worth allocate to based on your preference. Based on with respect to desirability and undesirability. It a desirability, desire issa. Desire means I want something because it is desirable to be empathetic. Somajot empathetic hoato dorkar. Somajot honest hoato dorkar. But nijor ejon individual life honest hoato dorkar. It is desirable to be non-violent. Buisa tomalke. It is desirable to be tolerant. Tomalke সহানুভূতি বা সহনশীল হ'ব লাগে জীৱনত. It is desirable. It is desirable to be compassionate. ঠিক আছে? So you have understood that there is a link between belief and your values. So প্রথমতে belief asile core or peripheral. One normally does not change and one can be challenged and changed as well. Or the long lasting belief based on your preferences with respect to your desirability, they turn into your values. So এইটো হল belief আৰু value বিলাকৰ মাজত তোমাৰ link. Now let's take an example of peripheral belief. Let's take the example of peripheral belief. Let's take example of this glass. Now a glass tot pani আছে, আধা glass pani আছে, half glass water. ঠিক আছে? There are two people, person A, person B. He says that the glass is half full and person B says that it is half empty, right? যদিহে আমি দুটা definition দিব লাগে, দুটা terminology দিব লাগে এই দুটা belief of person A believes that the glass is half full, আধা ভর্তি হয়েছে. This viewpoint is called optimistic. তেওঁ আশাবাদী মানে. আৰু এই যিজনে কৈছে this is half empty, this viewpoint is called pessimistic. তেওঁ অকমান নিৰাশাবাদী, নেগেটিভ হয় মানুহজন. গতিকে যদি এই মানুহজনে এই person A যদি person B বুজাব আৰম্ভ কৰে এই তুমি বহুত নেগেটিভ মানুহ, সকলো কথা তুমি নেগেটিভ কৈ থকা, অকমান পজিটিভ হোৱাচোন, তেতিয়া কি জানি there is a chance তেতিয়া মানুহ হ'ব পাৰে ন, ঠিক আছে এইটো হ'ব পাৰে, আধা ভৰ্তিও হ'ব পাৰে দেই, এনেকৈ ক'ব পাৰে কথাটো. So it is possible that his pessimistic view might be changed as well. যদি তেওঁ ভালকে বুজোৱা হয়, তেওঁ over a period of time তেওঁৰ এই viewpoint টো কিজানি আমি চেঞ্জ কৰিব পাৰো. Now take the example of patriotism. On the other hand, patriotism. No, let's not take the example of patriotism. Okay, let's take the example of patriotism. You go to an army person who is there, who knows who is there and who knows as an eneko army jawan jiye border pohara diase ama, who is guarding the borders, who is there laying his life down. Teo jane je kon khonot goli ahi pine he will be no more in this world, still he is there protecting our borders.
তেওঁ কোৱাচোন তুমি আমাৰ দেশৰ লগত গদ্দাৰি কৰিবা নেকি? At that time you will know that no, যিটো তেওঁৰ patriotism or belief হয়, you can never change that. You will never be able to change that. ঠিক আছে? So that is an example of core belief. That is an example of core belief. You cannot change that. Same example is patriarchy. আমি আৰু ডিসকাস কৰিম ইয়াৰ বিষয়ে, but for now let's move on to the next part. এতিয়া এই বিলিফৰ পৰা আমি ভ্যালুজ পালো, right? Now this kind of belief it generate emotions. Second part, cabot, right? What is the second part? The first one is the belief or cognition. প্ৰথমতে আমি বুজি পোৱাৰ ফলত যেতিয়া আমি কোনোবা এটা বস্তু বুজি পাওঁ তাৰ ফলত কি হয় আমাৰ মনত এটা ইমোশনাল উৎপত্তি হয় না এটা এই ইমোশনটো কি হয় emotions are nothing but feelings. These are nothing but feelings or reactions to events. These are reactions to events which can be both internal or external. ठीक है सर? It is a basic aspect of human functioning. And all of us in this world are born with the capacity to experience this, right? সকলো আমি ইমোশন এক্সপেৰিয়েন্স কৰিব পাৰো গতিকে ইমোশন কি হ'ল these are nothing but feelings or reactions to events which can be both internal and external, and they can be both positive emotion and negative emotion as well. Positive emotion হলে joy, happy, right? Negative হলে কি হ'ব jealousy, envy, so hatred, right? So এটা negative হ'ব সদায় নোটিস কৰিবা তোমালোকে যদি ভালকে নোটিস কৰা each emotion is always associated with a physical signal or it may lead to bodily response or arousal. এতিয়া মই তোমালোকক এক্সাম্পল দিম ইয়াৰে so let's say এখন তোমালোকে বহুত দুখ লগা সিনেমা চাই আছা বা থ্ৰিলিং সিনেমা চাই আছা মুভি হলত গৈ বা নিজৰ ঘৰত বহি চাই আছা টম ক্ৰুজৰ মিশন ইম্পসিবল চাই আছা লেটস এক্সাম্পল what you get goosebumps জুবিন দাৰ গান শুনিলে তোমাৰ গাৰ যিবিলাক নুম আছে এইবিলাক শিহৰণ উঠি যায় right? These are called goosebumps. Sometimes you feel bad, that's when you cry out loud. তেতিয়া তোমালোকে কান্দিবলৈ বাধ্য হয় situational উপৰত dependent, right? So your emotion is expressed through some action, some bodily action, and when or zetia a emotion is adequate মানে যথেষ্ট পৰিমাণে মানে is adequately expressed through a action, it gives you relief to that person. That action, the adequate action which helps expressing that emotion, it gives relief to that person. This is called appropriate action also. Appropriate action also. ঠিক আছে বহুত কথা কম দে just give me one moment of find. Okay, আমি ক'ত আছিলো so the release of emotion by appropriate actions brings relief. ঠিক আছে ইয়াতে কি আহিব ইয়াতে আমি টপিকৰ কথা ক'ব লাগিব emotional intelligence. গতিকে এটা কথাটো হ'ল যে আমি বুজি পালো যে যদি আমাৰ দুখ লাগে আমি কান্দিব পাৰো যদি আমাৰ ভাল লাগিছে আমি হাঁহিব পাৰো যদি আমি সুখী হৈছো হাঁহিব পাৰো যদিহে আমাৰ ঠাণ্ডা লাগে যদিহে আমাৰ থ্ৰিলিং এক্সপেৰিয়েন্স হৈছে আমাৰ কি হ'ব বডিত গুজবাম্পছ আহিব but it is very important to know whenever you are feeling any emotion ঠিক আছে whenever you are feeling any emotion you should know how to express. You should know তুমি জনা উচিত when to express, where to express or where not to express, and what time and what capacity you should express. Here a meaning to give us I am giving you one example. ধৰ তোমালোকে APSC ইন্টাৰভিউ দি আছা APSC ইন্টাৰভিউটো দি থকাৰ সময়ত let's say you do not know an answer. তোমালোকৰ যেতিয়া তোমালোকে এটা আনসাৰ নাজানিবা আৰু কোৱেশ্চনটো বহুত সহজ হয়
but because of that you might have a feeling of nervousness. এতিয়া যদি তুমি নাৰ্ভাছনেছৰ ফলত তুমি পাহৰি পিনে যদি কান্দিব আৰম্ভ কৰা তোমালোকৰ ইণ্টাৰভিউ পেনেলৰ সন্মুখত, will it be the right action? That is the wrong time and wrong place to cry. তুমি অকমান সময় ইমোশনালি ইন্টেলিজেন্ট হৈ ভালকে বিচাৰ কৰিব লাগিব নহয়, this is the time to control myself. I will have to keep control on my emotions আৰু পিছত হয়তো ওলাই আহি পিনে I can cry out loud, I to bring relief to myself because whenever you provide appropriate or adequate action it brings relief to you. তাত যদি বহিলে তুমি কান্দিব আৰম্ভ কৰা যদিও তুমি বাকি আনসাৰবিলাক ভুল কৰিছিলা সৰি শুদ্ধকৈ দিছিলা, this might give you a wrong impression in front of the judges, right? গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে আমি একদম বহুত ডিটেইলত পঢ়িম. I have just give you one hint that which emotion there is a relation to emotional intelligence as well. ঠিক আছে, emotional intelligence as well. এতিয়া emotional এতিয়া আমাৰ প্ৰথমতে কি হ'ল, we had one belief আৰু বিলিফটোৰ পৰা যেতিয়া বুজি পালো তাৰ পৰা কি হ'ল ইমোশন জেনাৰেট হ'ল আৰু যেতিয়া ইমোশন জেনাৰেট হ'ব সেই ইমোশনটোৰ কাৰণে আমি দেখিলো যে we want to do something, there is a generation of action tendency, আমাৰ কিবা এটা কৰিব আছে. The third point is action tendency. Action tendency. Action tendency क्या? What is action tendency? Action tendency is something that you may believe, for example, you may believe that there is corruption in this society. There are two words there. Action plus tendency. All action nahoy. Emotions lead to action tendency. Let's say you know that there is corruption in society. You know that corruption is the biggest threat, and this is the biggest threat, right? And because of this is your belief, you know this, and because of this there is generation of emotion which is disgust or anger for the government. So to ভাবিছে চৰকাৰে একো নকৰে, ইমান corruption, ইমান ঘুষখোৰী চলি আছে, ইমান অপব্যয় চলি আছে গোটেই চাৰিওফালে সমাজত, সেইকাৰণে মোৰ মনত খং উঠিছে. কিন্তু just because তোমাৰ মনত এটা disgusting feeling আহিছে বা anger feeling আহিছে, is it necessary যে গৈ তুমি সদায় কেছ কৰা, মানে ঘৰত গালি পাৰি পিনে চুপ হৈ থাকা, এই এনেকুৱা বেয়া মানুহ একো নকৰে হৈ গ'ল? Do you always become a whistleblower? Or do you always go to the court and take legal action? There are some action, but I am asking you, do you always go? Right? So the point two, anger might be there against the corrupt people, but that does not mean that we will act as a whistleblower. Okay, there is no guarantee just because belief as a believer for emotion generate hoise, there will be always a appropriate action that we take. Okay, that tendency eta hai amar monot generate hobo je we might want to do it, but there is no guarantee that we will take the necessary action for that to express our anger there. ঠিক আছে, কিয় নকৰো? Because there are some impediments, কারণ obstacle কিছুমান বাধা আছে. What are these impediments? Because আমি কলো যে কিছুমান বাধা আছে, সেই বাধাবিলাক থাকাৰ কাৰণে আমি we are not able to properly express our action to অকল action tendency হৈ থাকে. এতিয়া মেইন কথাটো হ'ল we know যে আমি সদায় whistleblower নহওঁ, কাৰণ কিয়? we have seen যে কিছুমান IAS অফিচাৰৰ দৰে কিছুমান honest IAS অফিচাৰ, IPS অফিচাৰ, ইভেন কিছুমান আমাৰ চৰকাৰী কৰ্মচাৰী honest আছে, তেওঁলোকে চৰকাৰৰ মাজত হৈ থকা বা সিস্টেমৰ ভিতৰত হৈ থকা কৰাপচনৰ কথা নিউজ পেপাৰ বিলাকৰ থ্ৰু বা কোৰ্টৰ থ্ৰু কেতিয়াবা এক্সপোজ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে, বাট তেওঁলোকৰ লগত যেতিয়া তেওঁলোকে এক্সপোজ কৰি দিয়ে তাৰপিছত কি হয়, তেওঁলোকক ৰিৱাৰ্ড কৰাৰ অপেক্ষাত তেওঁলোকক আমি জেলত ভৰাই দিওঁ, বিকজ দেয়াৰ আৰ এক্সাম্পলছ, ৰাইট? গতিকে তাৰ ফলত কি হৈছে, এখন আমাৰ বিল আছে প্ৰটেকশ্যন অফ হুইচেল ব্লোৱাৰ্ছ এক্ট বুলি. প্ৰটেকশ্যন অফ হুইচেল ব্লোৱাৰ মানে হ'ল যোনে কোনোবা এটা যদি কৰাপ্ট এক্টিভিটি কোনোবা এটা অৰ্গেনাইজেশ্যনত চলি আছে আৰু তাৰ মাজত যদি এজন অনেষ্ট মানুহ থাকে, তেওঁ গৈ পিনে সেই কথাটো এক্সপোজ কৰি দিয়ে, সেই মানুহজনক কোৱা হয় হুইচেল ব্লোৱাৰ, যোনে হুইচেলটো বজাই দিয়ে চিম্পল টাৰ্মত. ঠিক আছে, প্ৰটেকশ্যন অফ there is a protection of whistleblower act. কিন্তু এই এক্টখনৰ ভিতৰত মানে এই এক্টখনৰ মতে যদি কোনোবাই কৰাপচনৰ বিষয়ে খবৰ দিয়ে বা এক্সপোজ কৰে, তেওঁক প্ৰটেকশ্যন দিয়া হ'ব, বিকজ তেওঁৰ লাইফৰ প্ৰতি ডেঞ্জাৰ থাকিব পাৰে. কিন্তু there are lot of weaknesses or lacunae or loopholes within this act, because of which আমি দেখিছো যে বহুত ধৰণৰ কনসিকুৱেন্স, লিগেল অর ইললিগেল কনসিকুৱেন্স অলৰেডি ফেস কৰিবলগীয়া হৈছে. গতিকে মানুহৰ মনত সন্দেহ হৈছে এতিয়া যে আমি যদি হুইসেল ব্লো কৰো আমাৰ লগতো এনেকুৱা হ'ব নেকি? গতিকে we need to understand that
action tendency is a desire for action. ঠিক আছে, desire for action. It does not mean not necessarily result into action. It does not mean that it will necessarily result into action. ঠিক আছে, it needs to overcome certain impediments. এতিয়া মেইন কথা হল, let's take the second example. আমি patriotism already পঢ়াটা discuss কৰিছে. Let's talk about patriotism. I have a belief in patriotism. I believe in serving the country. I believe in patriotism. Or patriotism, I consider it as a value. So I take it as a belief, right? I also believe তার কারণে কি হয়েছে, I want to express there is a secondary belief or patriotism or related একটা belief আছে যে dissent is the highest form of patriotism. Dissent মানে হল যেতিয়া let's say সরকারে ট্রিপল তালাক বিল এখন আনিছে, ঠিক আছে, গতিকে মেজৰিটি পোৰ্চনত সমাজৰ কাৰণে তেওঁলোকে হয়তো এই বিলখন একচেপ্ট কৰিব পাৰে, ঠিক আছে, বাট তুমি এজ এ ইণ্ডিভিজুৱেল ইউ থিংক দ্যাট অকল বিলখনৰ কেইটামান ক্ৰিটিচিজম আছে, কেইটামান নিগেটিভ পইণ্ট আছে, আমি সেইকেইটাও চৰকাৰৰ লগত ডিছকাছ কৰিব লাগে। চ' ইউ ডিচেণ্ট মানে তুমি সেইকেইটা পইণ্টত বা সেইকেইটা এজেণ্ডাত চৰকাৰৰ লগত এগ্ৰী নকৰা, গতিকে তুমি সেই পইণ্টকেইটাক চৰকাৰৰ বিৰোধিতা কৰিছা। গতিকে বিৰোধিতা কৰাৰ যিটো প্ৰক্ৰিয়া, বিৰোধিতা কৰাৰ যিটো let's say বিৰোধিতা কৰাৰ যিটো টেণ্ডেঞ্চি, সেইটো কোৱা হয় ডিচেণ্ট বুলি, that I do not agree with. এতিয়া you have one belief number one, that you believe in patriotism, you love your nation. You also believe that dissent is the highest form of patriotism. That means you believe তুমি বিশ্বাস কৰা যে constructive dissent is required for a healthy democracy. এখন healthy democracy কাৰণে constructive dissent is very much important, right? But you have also seen that curtailment মানে curtailment of dissent, মানে চৰকাৰক হিষ্টৰিকেলি যেতিয়া কোনোবাই চৰকাৰৰ লগত ডিসএগ্ৰি কৰিছে বা বিৰোধিতা কৰিছে, তেওঁলোকক আইডাৰ জেলত ভৰাই থোৱা হৈছে, আইডাৰ তেওঁলোকক কোনো ধৰণৰ শাস্তি দিয়া হৈছে বা তেওঁলোকক কিবা ধৰণৰ ৰিপ্ৰিমাণ্ড দিয়া হৈছে, লাইক সেডিশন অ্যাকশন বাই গভৰ্নমেণ্ট, মকোকা। There was a act, it's just an example, there was a case, that case is called Shreya Singhal case. এটা মনত পৰিছে, মই কৈ দিওঁ। Shreya Singhal case, I think she was a 13-year-old girl, ঠিক আছে, যিদিনা বালা সাহেব ঠাকৰে he died in Maharashtra, সিদিনা কি হ'ল, শিৱসেনাই ক'লে যে হোল মহাৰাষ্ট্ৰ বুলি বন্ধ, আমি ভাৰত বন্ধ দিলে যে সম্পূৰ্ণ ভাৰত বন্ধ, তেওঁলোকে মহাৰাষ্ট্ৰ বন্ধ ঘোষণা কৰিলে, কিন্তু তাৰপিছত মহাৰাষ্ট্ৰ বন্ধ ঘোষণা কৰাৰ দিনা কি হ'ল, স্কুল বা চব বন্ধ হৈ গ'ল। There is this girl, Shreya Singhal, তাই কি কৰিলে, এই সৰু ছোৱালীজনীয়ে ফেচবুকত এটা পোষ্ট কৰিলে, ফেচবুকত যে ঠিক আছে ৰিলিজিয়াছ মৰিছে, কিন্তু আমাৰ স্কুল কিয় বন্ধ দিব লাগে, আমাৰ আজি খেলা ধূলা আছিলে স্কুলত, কিয় বন্ধ দিব লগা, ঠিক আছে। আৰু তাইৰ যদি লগৰ ছোৱালী আছিলে, তাই সেই FB পোষ্টটো লাইক কৰিলে, আৰু পুলিচে আহি পিনে দুয়োটাকে এৰেষ্ট কৰিলে, সেই সৰু ছোৱালীজনী। সোধাত তেওঁলোকে ক'লে যে কিয় এৰেষ্ট কৰিছে। So there was a আগতে ইনফৰমেশ্যন টেকনলজি এক্ট, IT এক্ট খনৰ এটা প্ৰভিজন আছিল সেকশন 66A বুলি পিনে, সেকশন 66A of the IT Act। সেই প্ৰভিজন মতে যদি তোমালোকে কোনোবা মেলিচিয়াছ প্ৰপাগাণ্ডা থ্ৰু ই-মিডিয়া প্লেটফৰ্মত যদি কৰা, তেতিয়াহ'লে you can be arrested. So there was a provision like that, and according to that provision তেওঁলোক এৰেষ্ট কৰা হ'ল। So the কাহানী is that much, although this provision was later removed by court, কিন্তু মেইন পইণ্টটো হ'ল, so এনেধৰণৰ যদি তুমি চৰকাৰৰ লগত জাষ্ট এগ্ৰি কৰা নাই, ইউ ডোন্ট এগ্ৰি কি বন্ধ হ'ব লাগে, বন্ধ দিছা ঠিক আছে, আমাৰ স্কুলখন আমাৰ পঢ়াটো কিয় কম্পেয়াৰ কৰিব লাগে, তুমি জাষ্ট ডিসএগ্ৰি কৰিলা, তাৰ কাৰণে যদি তোমাক সৰু ছোৱালীজনীক এৰেষ্ট কৰে, বাকী মানুহে কি কৰিব। চ' এনেধৰণৰ এক্সাম্পল আমাৰ সমাজত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। চ' দিছ ইজ জাষ্ট এ ভেৰি অল্ড এক্সাম্পল, আই থিংক মোৰ বছৰটো মনত নাই কোন বছৰৰ ঘটনা আছিলে এইটো। চ' there are these impediments to raise our voices, গতিকে আমি যেতিয়া নিজৰ ভইচ ৰেইজ কৰিব খোজো, তেনেধৰণৰ ইম্পেডিমেণ্টছ বা বাধা আমি ফেচ কৰিব লাগিব, নহয় জানো। চ' what it indicates, এইটোৱে কি বুজায় যে it might not necessarily lead to any action, so there is no guarantee of any action,
গতিকে যদি আমি সামারি বুজিব লাগে belief is the starting point তোমালোকৰ যিটো belief system হয় that is the starting point it is the starting point ধৰা let's assume এইটো note হ'ব দেই just mention that this is a note this is a secondary critical analysis of this belief system গতিকে অকমান governance আৰু অকমান ethical principle আমি এটা mixer discussion এটা কৰি লওঁ ইয়াতে because this is very much related to this let's take an example I have a belief that low caste people আমি কাৰ কথা কৈ আছো traditional Indian society তোমালোকে society পঢ়িবা salient features of traditional Indian society কথা পঢ়িবা salient features of that বিষয়ত মই ডিটেইলত পঢ়িবা তথাপি মই ইয়াত তোমালোকক just briefly বুজাই দিছো I have a belief that low caste people have low IQ so তেওঁলোকে মিনিয়েল লেভেলৰ কামহে কৰিব লাগে মিনিয়েল লেভেল মানে কি হ'ল এই ডাষ্টবিন চাফা কৰা নলা চাফা কৰা ঝাৰু পোছা কৰা সেইবিলাক কামহে কৰিব লাগে তেওঁলোকে পঢ়া পাতিত একো কাম কৰিব নালাগে তেওঁলোকে একো উচ্চ হকৰ কাম কৰিব নালাগে ঠিক আছে let's assume that some of these people let's say due to reservation and all they have started to act otherwise মানে তেওঁলোকে অন্য কাম কৰিব আৰম্ভ কৰি লাহে this is my belief ঠিক আছে this is my belief আৰু মই বিলিভ কৰো যে তেওঁলোকে সদায় সৰু লেভেলৰ কাম কৰিব লাগে some of these lower caste people what they did these ST people let's say they started to read they started to educate they started doing jobs and because of this fact there is a feeling of disgust and anger within me এইটো দেখি পিনে মোৰ খং উঠিছে যে এনে কেনে কৰিলে right so যদিহে মোৰ খং উঠিছে because there are examples these are real time critical examples I have taken from newspapers আৰু তোমালোকে বহুতে দেখিছা হয়তো এনেধৰণৰ example কোনোবাই মন্দিৰত সোমাওতে কোনোবাই মন্দিৰৰ পৰা পানী খাওতে বহুত ধৰণৰ ইউপি আমাৰ নৰ্থ ইণ্ডিয়াত this is very prevalent northern part of the Indian subcontinent লখৰ লৰাটাক মাৰিলে মন্দিৰত পানী সোমায় so there are a lot of debate around ঠিক আছে so because of this fact there is a generation of feeling of disgust মোৰ খং উঠিছে বা বেয়া লাগিছে মোৰ বহুত disgusting feeling এটা আহিছে so তাৰ কাৰণে কি হ'ব I want to beat him মোৰ সেই লৰাজনক মাৰিব ইচ্ছা গৈছে so I want to commit violence or violent act against him কিন্তু just because মোৰ খং উঠিছে মই বেয়া পাইছো মই মোৰ হিচাপত এইটো হ'ব নালাগে will I commit violence no because there is a act prevention of atrocities with respect to SC and STs গতিকে মই কৰিব নোৱাৰো right গতিকে এখন act বনোৱাৰ কাৰণে my tendency to commit violence against the lower caste people have reduced right belief leading to emotion leading to action but action not fulfilled ঠিক আছে কিন্তু ইয়াৰে মেইন প্ৰবলেমটো এইটো হ'ল আমি যে ডিসকাস কৰিলো the problem is that আমি action levelত হে in the level of action only আমি এখন বিল আনিছো এতিয়া এটা সিচুৱেচন এজিউম কৰা যে ফিউচাৰত এখন সৰকাৰ আহিলে বা ফিউচাৰত কোনোবা এখন এনেকুৱা সৰকাৰ আহিলে যিয়ে কি কৰিলে এই এখন ডাইলুট কৰি দিলে ইয়াৰ প্ৰভিজনবিলাক ডাইলুট কৰি দিলে বা এই একখনে গুছাই পেলালে জাস্ট এজিউম fictionally assume that this act is diluted or it is removed this act because parliament is the law pass kore this is possible right this act is no more the day this act will be removed or the day the strict provisions of this act will be diluted jidina ei ekkhon jabo mor monot jito hope hoisile jito anger utponna hoisile hetu to komi jwa nai moi imadene basi he asilu I was just waiting গটিকে কি হ'ব যিদিনা একখন যাব I will again try to commit violence against these people so the problem is that কি সরকারে যে অ্যাকশন লেভেলত গৈ পিনে হে এই ধৰণৰ ইম্পেডিমেন্টস ক্ৰিয়েট কৰিছে এইটোৰ পৰা আমাৰ কাৰ্যকৰী সমাজত পজিটিভ চেঞ্জেস নাহে rather এই বিলিফটোৱে কি হৈছে why do we think that why this kind of thought has come into our mind গটিকে এনে ধৰণৰ চিন্তাধাৰাৰ যিটো ষ্টেজ সেই চিন্তাধাৰাৰ ষ্টেজটোতে আমি এইটোক নিপিন্দা বাদ কৰিব লাগে তাতহে আমি এক আনিব লাগে থ্ৰু এডুকেশ্যন থ্ৰু প্ৰাইমাৰী লেভেল অফ এডুকেশ্যন থ্ৰু প্ৰাইমাৰী বাই ইম্প্ৰুভিং দি প্ৰাইমাৰী মোডস অফ সোশিয়েলাইজেশ্যন বিভিন্ন ধৰণৰ ষ্টেপ লৈ আমি নিপিন্দা বাদ কৰিব লাগে যাতে সেই বিলিফ সিস্টেমটোকে বা এনে ধৰণৰ চিন্তাধাৰাকে আমি চেঞ্জ কৰিব পাৰো ৰাইট so that's one critical point that I wanted to highlight to you so but that's a note
although you can use it in essays also or in different ethics questions also. Now let's go to some of the characteristics. Now let's go towards some of the characteristics of VAM. Static versus dynamic, absolute versus relative, culture specific versus universal, and objective and subjective. ঠিক আছে? Now এতিয়া যদি আমি ফিচাৰ্ছৰ কথা ক'ব লাগে, what do you mean by features? ফিচাৰ্ছৰ অসমীয়াত ক'লে হ'ব, I think this is the spelling, I think yes, বৈশিষ্ট্য। আমাৰ values, attitude, morals and ethics are বৈশিষ্ট্যবিলাক কি হয়? The first one we need to discuss is static versus dynamic. Static versus dynamic. The static versus dynamic মানে কি হয়? Staticৰ মানে অসমীয়াত ক'লে কি হ'ব? This is স্থিৰ আৰু এইটো কি হ'ব? অস্থিৰ। মানে অস্থিৰ মানে it can change, right? It can change with time or with respect to situation or with respect to phase or anything. এটা স্থিৰ এটা অস্থিৰ, এটা চেঞ্জ হ'ব পাৰে। ঠিক আছে? Now these are called schools of thought. One school of thought thinks that values, attitude, and your values, attitude, morals, and ethics, they are static. One school of thought thinks that way. এতিয়া মেইন কথাটো হ'ল আমি বুজি পাব লাগিব যে this VAME, and let's take an example first. এইটো লিখাৰ আগতে আমি এটা এক্সাম্পল বুজি লওঁ। এতিয়া তুমি এজন ভাল ছাত্ৰ, তুমি মিছা কথা নোকোৱা, তুমি সদায় অমায়িক, ডাঙৰৰ লগত ডাঙৰক সদায় সন্মান কৰা, ৰাতিপুৱা সোনকালে উঠা, ইউ আৰ ডিচিপ্লিন, তোমাৰ নিট এণ্ড ক্লিন হয়, তোমাৰ বিহেভিয়াৰ নিট এণ্ড ক্লিন, ইউ আৰ অলৱেজ এক্সাৰচাইজিং, চ' ইউ হেভ লট অফ গুড হেবিটছ। ঠিক আছে? এতিয়া তোমাৰ স্কুলত সকলোৱে জানে এই ল'ৰাজন বহুত অনেষ্ট, বহুত অমায়িক হয়, বহুত অনেষ্ট হয়, নেভাৰ মিছা কথা নকয় কেতিয়াও, এণ্ড হি ইজ ভেৰি ডিচিপ্লিন অলছ'। এতিয়া মই যদি কোনোবা এজন ষ্টুডেণ্টক সোধো, কোনোবা এজন টিচাৰক সোধো, তোমাৰ বিষয়ে তেনেকৈ ক'ব। চ' ডেট হেজ বিকাম ইয়ৰ আইডেণ্টিটি। এই যে তোমাৰ আইডেণ্টিটিটো ক্ৰিয়েট হ'ল, এইটো কেনেকৈ হ'ল? বিকজ ইউ বিলিভ, ইউ প্ৰিফাৰ অনেষ্টি, ইউ প্ৰিফাৰ নন ভাইলেঞ্চ, ইউ প্ৰিফাৰ ডিচিপ্লিন, সেইকেইটা তোমাৰ ভেলু। গতিকে ভেলুজ, এটিটিউড, মৰেলছ এণ্ড এথিক্স, দে বিল্ড ইয়ৰ আইডেণ্টিটি, হু ইউ আৰ, তুমি কোন হয় সেইটো বিল্ড কৰাত এটা ক্ৰুচিয়েল ভূমিকা প্লে কৰে, ৰাইট? কিন্তু তোমাৰতো আইডেণ্টিটিটো ডাইনামিক হ'ব নোৱাৰে। বাট কেন ইয়ৰ আইডেণ্টিটি বি ডাইনামিক? যে আজি মিছা কথা, কেজৰিৱালৰ দৰে আজি সোমবাৰে মিছা কথা কওঁ, মংগলবাৰে মিছা কথা নকওঁ, বুধবাৰে আকৌ মিছা কথা কওঁ, বৃহস্পতিবাৰে আকৌ মিছা কথা নকওঁ। ইট ডাজন্ট ৱৰ্ক লাইক দেট, ৰাইট? এনেকৈতো নহ'ব, অড ইভেন ৰুল ফ'ল'লে নহ'ব। মোৰ এটা পাৰ্চনেলিটি মানে এইটোৱে পাৰ্চনেলিটি, আদাৰৱাইজ মানুহে তোমাক কেনেকৈ বিশ্বাস কৰিব? চ' হোৱাট ইট মিনছ দেট আইডেণ্টিটি, ইট কেন নট চেঞ্জ frequently or quickly. Can't change, right? It can't change frequently or quickly. It can't change. So it takes a longer duration. It takes a longer duration to develop your values and a very long process. Karon ami value system power ami discuss korisilo. It's a very long process based on your preferences with respect to desirability and undesirability, right? So it's like a very long process, right? এতিয়া মই যদি জাষ্ট এটা তোমাক কথা সুধো যে that you, let's assume that you are a patriotic student. You are a patriotic student. এতিয়া তোমাক যদি মই সুধো তুমি কোনদিনা পেট্ৰিয়টিক হোৱা, তুমি কোনদিনা দেশপ্ৰেমী হোৱা, তুমি এনেকৈ ক'বা নেকি মই পৰহিলে পেট্ৰিয়টিক নাছিলো, এই যোৱাকালি ৰাতি পেট্ৰিয়টিক হৈছে? এনেকৈতো নহয়। পেট্ৰিয়টিক ইজ চামথিং, তুমি দেশপ্ৰেমী, ইউ হেভ বিকাম অভাৰ এ লংগাৰ পিৰিয়ড অফ টাইম। কেনেকৈ? তোমাৰ তুমি সৰুৰে পৰা এই আৰ্মি, আমাৰ কাৰ্গিলত শ্বহীদ হোৱা জৱানসকলৰ নিউজত পৰা হয়তো দেখিছা, স্কুলত শুনিছা, তোমাৰ ফেমিলিৰ কোনোবা হয়তো তুমি দেখিছা যে পুলিচ ফ'ৰ্চত গৈছে, আৰ্ম ফ'ৰ্চত গৈছে, তেওঁলোকক দেখিছা। তাৰ লগতে তুমি কেনেকৈ দেখিব পাইছা যে সৰুৰে পৰা হয়তো সৰু থাকোঁতে যেতিয়া স্কুলত আছিলা, আমাৰ যে ৰিপাব্লিক ডে আৰু গণতন্ত্ৰ দিৱস আৰু স্বাধীনতা দিৱসত যে পেৰেড হয়, ৰিপাব্লিক ডে পেৰেডত তোমাৰ পেৰেণ্টছে কিজানি তোমাক লৈ গৈছিলে। তাৰোপৰি যেতিয়া আমাৰ টিভিত 26 জানুৱাৰী আৰু 15 আগষ্ট তাৰিখে অকল পেৰেড দেখুৱাই গোটেই দিনটো, সেইটো সৰুতে আমাৰ চব অভ্যাস আছিলে। So based on those activities, ইমান বছৰ আমি over and over এবাৰ চাওঁতে কি হৈছে, we have become patriotic. We have think, wow, এটি ইমান গৌৰৱান্বিত কৰা এটা feeling, I should also be patriotic, right? So this kind of value system has come through primary socialization.
এতিয়া primary socialization হল এটা actually আমি society detailত পঢ়িম but I hope you guys are aware primary socialization হল এজন শিশুৱে যেতিয়া জন্ম পায় তাৰ পৰা তেওঁ এজন সমাজখনৰ লগত কেনেকে মুখামুখি হ'ব বা তেওঁ যেতিয়া এজন সৰু বাচ্চা এটা 1 বছৰ 2 বছৰ হয় প্ৰথমতে এটা মামা পাপা হ'ব শিকে লাহে লাহে আঁঠু কাঢ়িব শিকে তাৰ পিছত কি হয় সৰু সৰু আৰু বাচ্চাৰ লগত মিলিবলৈ শিকে তাৰ পিছত ফাইনালি সি আৰু স্কুললৈ যায় তাৰ পিছত লাহে লাহে ডাঙৰ হৈ গৈ থাকে ৰাইট বাট আৰম্ভ কৰ পৰা the first agency of primary socialization is family মাক দেউতাকৰ ঘৰৰ পৰা আৰম্ভ হয় ৰাইট so values like patriotism যিবিলাকে বহুত সময় লয় they come from primary socialization like family education school and friends ঠিক আছে আৰু বহুত ধৰণৰ আছে but these are the main agencies গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি কি বুজি পালো যদিহে আমি কোনো ধৰণৰ এটা ভাল ভ্যালু বা সোসাইটিয়ে একসেপ্ট কৰি লোৱা সোসাইটিৰ ভ্যালু কনসেনসাস থকা যদি আমি এটা ভ্যালু এজন শিশুৰ মনত বা বিহেভিয়াৰ ইনকালকেট কৰাব লাগে তাৰ যদি সেই বিহেভিয়াৰটো যদি তাৰ এডাপ্ট কৰাব লাগে তেতিয়াহলে তাক আমি প্ৰাইমাৰী সোশ্যালাইজেশনৰ সময়তে বা শৈশৱ কালৰ পৰাই তাক আমি সেই শৈশৱ কালৰ পৰাই will have to instill a right kind of value system from his childhood through primary socialization right গতিকে এইটো কথা গম পালো right this is one point এতিয়া ইমান দিনে যদি তুমি এনে ধৰণৰ কাৰ্যবিলাকৰ দ্বাৰা বিভিন্ন এক্টিভিটিজৰ দ্বাৰা যদি তুমি পেট্ৰিয়টিক হৈছা মই যদি তোমাক কৈ পিনে কালি কনভিন্স কৰিব চেষ্টা কৰোঁ এটা কাম কৰা কালিৰ পৰা তুমি পেট্ৰিয়টিক নহবা কাৰণ পেট্ৰিয়টিক হলে এনে ধৰণৰ সিচুৱেশ্যন তুমিতো মোৰ লগত ডেফিনেটলি এগ্ৰি নকৰিবা because it is very difficult to change right the values that we develop over a longer period of time that is very hard to change they are very hard to change কিন্তু যদিহে আমি এনেকে কওঁ যে these are very hard to change then take the example of Emperor Ashoka was a person who believed in violence by winning wars ঠিক আছে কিন্তু যেতিয়া after Kalinga war he saw so many deaths of so many people he realized that whatever he did was wrong so there was a drastic event that made a humongous change বহুত ডাঙৰ এটা পৰিৱৰ্তন তেওঁৰ জীৱনত আনিলে আৰু finally he left the path of violence and he accepted Buddhism আমি সকলোৱে কাহিনীটো জানো so something drastic happened same with Buddha how he changed from hedonism to altruism hedonism মানে হল আত্মবিলাস নিজৰ ভোগ বিলাস এইবিলাকতে মগ্ন হৈ থকা সেইটো কয় হেডনিজম অল্ট্ৰুইজম হয় বেলেগক সেৱা শুশ্ৰূষা কৰা বা মই নহয় তুমি বেলেগক আগতে সহায় কৰা এই প্ৰবৃত্তিটোক কোৱা হয় অল্ট্ৰুইজম বেলেগৰ কাৰণে যেতিয়া আমি কৰো right so in these two examples আমি দেখিবলৈ পাইছো that something happened and after that event it completely changed their value system what they believed in from a long time right কিন্তু এনেকুৱাও নহয় যে এই চেঞ্জটো যদি হৈছে this change has taken time it takes time to change them so গটিকে যদি আমি এটা কথা কওঁ যে although they seem static তেওঁলোকক দেখাত দেখি static যেন লাগে but if it takes longer amount of time it takes long time plus some drastic event কিবা যদি বহুত বৈপ্লৱিক radical change life ত হৈ যায় drastic change হৈ যায় there is a chance that they might change so that's why they are called relatively permanent they are not permanent but they are relatively permanent that sometimes they may change গতিকে আমি যদি এনে ক'ব লাগে so we will term them as relatively permanent they are the source of our identity হয় these are the result of massive investment of time because আমি যদি summary ল'ব লাগে এই কথাখিনি তেতিয়াহ'লে কি হ'ব because they are acquired over long investment of time তেওঁলোকক টাইম খৰচ কৰি কিনে আমাৰ 10-20 বছৰ জীৱনৰ জৰিয়তে আমি এটা ভ্যালু একুৱায়াৰ কৰো টাইম লাগিলে আমি স্কুলত গলো মানি এন্ড ৰিসোর্সেস লাগিলে নহয় জানো কষ্ট এনার্জি লাগিলে so departure from these kind of values VAME is difficult গটিকে এনে ধৰণৰ বিলিফ বিলাক এনে ধৰণৰ ভ্যালু বিলাক চেঞ্জ কৰাটো বহুত টান but they can change
as it is largely related to identity, as it is largely related to our identity, it is very difficult to change, but they can change, right? They can change because ইয়াতে এটা লাইন আছে গতিকে যদিহে আমি সম্ৰাট অশোকৰ এক্সাম্পলটো লওঁ তেওঁ ইমান মানে হি ডিড নট হেজিটেট টু ডু ভাইলেন্স টু উইন ৱাৰ্ছ তেওঁ যুদ্ধৰ সময়ত ভাইলেন্স কৰিবলৈ হেজিটেট কৰা নাছিলে কিন্তু কলিংগ হোৱাৰ পিছত হি চেঞ্জ ৰাইট গতিকে চেঞ্জ কি হ'ল তেওঁৰ মনত মানৱীয় গুণটো জাগি উঠিল সেইকাৰণে এটা লাইন কোৱা হয় যে we can change over a longer period of time, and during this time the process etu likhi loba tomalke the process to change from a human being to being human ঠিক আছে the process to change from or the duration to change from human being to being human a philosophy to pura human being or pura being human ology to me change karo life is a long journey in between human being and being human ঠিক আছে life is a long journey in between this process life is a long journey between human being and being human right কিন্তু আমি যে কথাটো কলো আমি কি কলো we have said that VAME they are relatively permanent so in some circumstances they can change right circumstance but they are also a part of our identity right মই তোমালোকক বুজালো তোমালোকৰ এটা আইডেন্টিটি ক্ৰিয়েট হয় তোমালোকক যেনেকে সমাজত জনা যায় তো সেইটো যদি আজি অড ইভেন্ট ৰুল কৰি পিনে চেঞ্জ হয় এনেকেতো নহব but your identity cannot change right your identity cannot change that is one aspect just hold on sorry for the interruption okay. So this is relatively permanent okay so your identity cannot change okay আমি কি ডিসকাস কৰিলো VAME is relatively permanent which is a source of our identity এতিয়া যদিহে কোনোবা এটা আমাৰ আইডেন্টিটিৰ পাৰ্ট হয় বা আইডেন্টিটিৰ ৰুট হয় তেতিয়া হলে কি হ'ব তেতিয়া হলে that has to be somewhat permanent although not completely permanent how can it change right but beginning ত আমি পঢ়ি আহিছো যে society or social values or social dynamics not values let's say social dynamics is constantly changing and these values only আমি যে social দৃষ্টিভংগী সামাজিক দৃষ্টিভংগীত যে পঢ়িলো these values help us for what these values help us for social cohesion and integration etu ami just পঢ়ি আহিছো right so just পঢ়ি আহিছো যদিহে society is changing so এতিয়া society কি হয় society is made by individuals this is changing and we are saying this is permanent right although relatively permanent because it is a part of our identity and our identities do not change quickly but we have also discussed that society is changing and social cohesion is created by these values but these values cannot change then how come society is changing so there is a conflict between these two বুজি পাইছেনে তোমালোকে so the point is that it is possible actually this is possible because আমি যদি definition to crude কে নলয় আমি যদি এনেকে চাও it is possible because within a set of VAME there can be multiplicity of behaviors ঠিক আছে multiplicity of behaviors ঠিক আছে and under the given values there can be multiplicity of behaviors whenever a society undergoes a change যেতিয়া সমাজ এখনত পৰিৱৰ্তন হয় it only changes the behavior not the values attitude morality and ethics so VAME does not actually change what changes is the behavior under that set of VAME
এতিয়া আমি এটা এক্সাম্পল লৈ এটো বুজিবলৈ চেষ্টা কৰোঁ now let's try to understand this with an example now, we know let's take the example of patriarchy ঠিক আছে now let's take the example of patriarchy we know that patriarchy overall in overall patriarchy in our society have changed. Let's say there are two aspects. One is the aspect of traditional Indian society, another is the modern or pseudo-modern Indian society. Traditional Indian society ki hoy, women are restricted, they cannot go out of home, women can't go out, they can't work, male dominant, male is the decision maker basically. So with respect to women, jodi ami example, women can't go out, women can't work, right? But in modern society, if you see that women are allowed to go out, even out of their homes to different cities, women can go out, women also work, right? So as a society we have changed, but কিন্তু যদি প্ৰকৃতিটো তুমি ইয়াৰে যিটো প্ৰকৃতিৰ অৰ্থ সেইটো যদি চাবলৈ ট্ৰাই কৰি যা তোমালোকে দেখিবা যে although these women are allowed to work, they do not have any control over own money. তেওঁলোকে নিজে আৰ্জন কৰা পইচা কেইটাৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ কন্ট্ৰোল নাই। তেওঁলোকে হাজবেণ্ডক খুদি পিনি খৰচ কৰিব লাগিব, মই এই মাহৰ salary পাইছো ক'ত থম এই পইচা কেইটা, ৰাইট? তাৰ উপৰি there is a glass ceiling effect. ছোৱালী আৰু মহিলাসকলক কাম কৰিবলৈ দিয়া হৈছে, কিন্তু তেওঁলোকক লিডাৰশ্বিপ পজিশনলৈ যাবলৈ বাধা দিয়া যায়। তাৰ এইটো গ্লাছ সিলিং এফেক্ট বুলি কোৱা হয়। তোমালোকে এইটো সোসাইটি পড়ছনা বহুত ডিটেইলত পঢ়িবা। there is a glass ceiling effect. So although our society have changed somewhat, but the change is not in terms of values, attitude, morals and ethics. Patriarchy is there, but the way patriarchy is practiced has changed. The behavior, the manifestation have changed. অভিব্যক্তিটোৰ পৰিৱৰ্তন হৈছে, patriarchy as a whole, as a value change হোৱা নাই। Now let's take patriotism. আমি ইমান বাৰ patriotism কথা পাতিলো। Now again once more take the example of patriotism. It patriotism আমি সৰুতে কেনেকৈ জানিছিলো, আৰ্মি যায়, আৰ্মি লৰা বা ছোৱালী আৰ্মি জয়েন কৰে, তেওঁলোকে they lay down their lives for the country, আৰু তাৰ পিছত তেওঁলোকে বীৰগতি প্ৰাপ্তি হয়, ৰাইট? তেওঁলোকে বীৰগতি প্ৰাপ্তি হয়। So মই যিমানটো জানিছিলো that was patriotism for me. That was patriotism. অভিনন্দনৰ কথা লৈ লোৱা, সেলসা মুভিখন তোমালোকে চাইছা চাগে, ক্যাপ্টেন বিক্ৰম বত্ৰাৰ বিষয়ে তোমালোকে শুনিছা, কাৰ্গিল war হিৰোজৰ বিষয়ে তোমালোকে শুনিছা। কিন্তু মডাৰ্ণ সোসাইটিৰ বিষয়ে যদি তুমি চোৱা, এতিয়া যিটো আমাৰ চিন্তাধাৰা, এতিয়া আমাৰ সমাজত তুমি এজন সায়েন্টিস্ট, ডক্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰ, সিঙ্গাৰ, আৰ্টিস্ট, কিবা যিকোনো এটা প্ৰফেশন চুজ কৰিয়ে, যিকোনো ধৰণৰ এক্টিভিটি কৰিয়ে, you can show your patriotism. You are upholding scientific temperament of your country by being a scientist. You are working for the welfare of society by being a doctor. You are creating the growth of your country by building infrastructure because you are an engineer. You are doing concerts, you are doing shows, and you are expressing the culture of your country. A.R. Rahmane গৈ অস্কাৰত জয় হো পাৰফৰ্ম কৰিছে, গতিকে তেওঁ আমাৰ দেশখনৰ নাম উজ্জ্বল কৰিছে গৈ পিনি অস্কাৰত জয় হো গাইছে। So the way patriotism is practiced, যিটো মাধ্যমৰ দ্বাৰা, যিটো উপায়ৰ দ্বাৰা, যিটো ৰাস্তাৰে আমি দেশৰ প্ৰেমটো দেখুৱাব খোজো বা দেখুৱাও, সেইটো ট্ৰেডিশনেল ইণ্ডিয়ান সোসাইটিৰ পৰা মডাৰ্ণ সোসাইটিত চেঞ্জ হৈছে, কিন্তু পেট্ৰিয়টিজম চেঞ্জ হোৱা নাই। আমি কেনেকৈ পেট্ৰিয়টিজম বা দেশৰ প্ৰেমটো এক্সপ্ৰেছ কৰিব পাৰো সেইটোহে চেঞ্জ হৈছে, তাৰ বিহেভিয়াৰ has changed, ঠিক আছে? So যদি আমি চমু ভাষাত এইটো ক'ব লাগে, therefore we cannot outrightly negate, মানে সিধা সিধি এইটো আমি নুই কৰিব নোৱাৰো, we cannot negate that it can't change. It can change. So they are relatively permanent also, but the change is not of the values themselves, but the way they are manifested, ঠিক আছে? So now let's move on to the next point. Before moving on to the next point, I forgot one point to mention. Now just write few quotations, okay? Just write few quotations regarding patriotism. Yeta monot thakote just write that moi tomar pointer hisabe dim, but you just write the whole sentences.
এইবিলাক তোমালোকে এতিয়া ইউজ কৰিব পাৰিবা যেতিয়া তোমালোকে আনসাৰ ৰাইটিং কৰিবা ইন টাৰ্মছ অফ এথিক্স পেপাৰ পেট্ৰিয়টিজম ইন দ্য টপিক বা ইন এছে অলসো ইউ কেন ইউজ এতিয়া মই যদি তোমালোকক সোধো হোৱাট ইজ পেট্ৰিয়টিজম টু এতিয়া পেট্ৰিয়টিজমৰ যিটো ডেফিনেশ্যন হয় দেৰ আৰ মাল্টিপল ডেফিনেশ্যনছ তাৰ ভিতৰত এটা ডেফিনেশ্যন মই তোমালোকক লিখি দি আছো when you support your country যেতিয়া তুমি তোমাৰ কান্ট্ৰিখনক সাপোৰ্ট কৰা all the time when you support your country all the time and when you support government whenever it deserves that is patriotism তুমি যদি নিজৰ দেশখনক সদায় সাপোৰ্ট কৰা আৰু দেশৰ চৰকাৰখনক যেতিয়া চৰকাৰে ডিজাৰ্ভ কৰে তেতিয়া সাপোৰ্ট কৰা that is patriotism ঠিক আছে this is one quotation when your second definition to লিখিলো when you love your country for what it does that is patriotism and when you love your country no matter what it does that is nationalism no matter what it does that is nationalism ekta tumaloke likhi labo this will come very handy while typing the answers when you love your country for what it does this is called patriotism when you love your country for what it does that is called patriotism when you love your country no matter what it does that is called nationalism ohome jodi bujibo chesta kor ki hobo এখন কান্ট্ৰিয়ে যি কৰিছে যি কাৰ্য খুজি তেওঁলোকে কৰিছে বা যি এক্টিভিটিজ তেওঁলোকে পাৰফৰ্ম কৰিছে যি এক্টিভিটি কৰিছে যদি তাৰ কাৰণে তুমি সেই কান্ট্ৰিখনক নিজৰ কান্ট্ৰিখনক সাপোৰ্ট কৰা দ্যাট ইজ কল্ড পেট্ৰিয়টিজম লেটস সে কোভিডৰ সময়ত আফ্ৰিকান কান্ট্ৰি বিলাকক বটছৱানা এখন কান্ট্ৰি আছিলে তাৰ প্ৰেসিডেন্টে এটা ভিডিও আছে ইউটিউবত যেতে তেওঁ কৈছিল যে কোভিডৰ সময়ত গোটেই পৃথিৱীৰ কান্ট্ৰি বিলাকে আমাক ভ্যাকচিন দিবলৈ মানা কৰিলে এক্সেপ্ট ইণ্ডিয়া they had to look after India নিজৰ 1.4 billion people আকৌ চাব লাগে more than 1 billion people চাব লাগে তথাপিও আমাৰ বিষয়ে তেওঁলোকে ভাবিছে so that is why I respect my country I support my country that is patriotism I support my country for what it does আৰু ধৰা মই এখন let's say I am a citizen of Pakistan ঠিক আছে আৰু পাকিস্তানে আফগানিস্তান বা কাশ্মীৰত আহি টেৰৰিষ্ট এক্টিভিটি কৰিছে and I still support my country ঠিক আছে actually we should protest against India as a Pakistani citizen let's say গতিকে হেইটো কি হ'ব তেওঁৰ কাৰণে এটো nationalism হ'ব he is nationalist person ये तुम्हारा हरिया मैं पेट्रियटिज्म ऊपर गुरुत्व किया दिए सो because UPSC question खुद से UPSC already এটা question हुई थी যে in the context of defense services प्रासंगिकता ले question पे हुई से जे defense patriotism demands readiness to lay down one's life देखो प्रेमे डिमांड करे जे তুমি তোমার নিজৰ জীৱনদান দিব লাগিব দেশৰ কাৰণে যেতিয়া তুমি দেশক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগিব ডিফেন্স সাৰ্ভিসেস হয় এটো নাও what according to you তোমাৰ নিজৰ মতে what does patriotism implies তোমার মতে তোমার নিজৰ এক্সাম্পলৰ হিচাপত patriotism তোমার কাৰণে কি বুজায় explain by taking examples from your everyday civil life explain with examples ঠিক আছে গতিকে এই কোৱেশ্চনটো তোমালোকে কি লিখিবা নিজৰ লাইফৰ পৰা এক্সাম্পল লব দিছে গতিকে এনে ধৰণৰ question বিলাকত তোমালোকে নিজৰ লাইফৰ পৰা এক্সাম্পল লব লাগিব let's say 10 fundamental duties the preamble of constitution এইকেইটা তোমালোকৰ মনত থাকিব লাগে the 10 fundamental duties is a must preamble of the constitution Gandhiji's talisman এইবিলাক তোমালোকে নিজে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগিব ঠিক আছে you can go through you can google about it I can give you the names you can prepare all this also you can talk about ki more karone patriotism ki hobo upholding constitution and values every day is patriotism for me respecting women মই তোমালোকক exact example এটা দিছো IAS officer Avinash Sharan কি কৰিছিলে bike ambulance for tribals to provide health services from Chhattisgarh Shyam Manekshaw Dr. Satish Dhawan Vikram Sarabhai তেওঁলোকৰ example লব পাৰে so you can write an answer কি মোৰ কাৰণে patriotism it has specifically asked কি দৈনন্দিন জীৱনৰ পৰা example লৈ পেলাই তোমাৰ আনসাৰ দিলে তোমাৰ কাৰণে কি হ'ব respecting women helping elderly right by doing my job honestly I am never late for my work so bibita ধৰণৰ হ'ব পাৰে and this question has to come from yourself তোমালোকে যে ইমান পঢ়িলা বা আজি not from today's lecture but overall যেতিয়া তোমালোকে if you are an ethical person বা যেতিয়া তোমালোকে ethics course complete কৰিবা then you should have the idea কি তোমাৰ জীৱনত ethics how you can take the example of patriotism from your own ঠিক আছে
So these can be helpful while writing answers from your own life. ঠিক আছে? Now let's move on to last few topics. দুটা মান সৰু topic আছে. Second point is absolute versus relative. এতিয়া absolute versus relative মানে absolute মানে যেটো হিলৰ ওপৰত লিখি দিয়া ৰেখাৰ দৰে. It cannot change. It cannot change. So that's something that is absolute. This is rigid. Rigid মানে change নহয়. And relative মানে it can situation to situation vary কৰিব পাৰে. ঠিক আছে? এতিয়া absolute যদি মই তোমাক এক্সাম্পল দিব লাগে, absolute যদি মই তোমাক এক্সাম্পল দিব লাগে, so if we can say that a truth is a truth, a truth is a truth even if no one says it. কোনোবাই সমাজত যদি কোনো এজন ব্যক্তিয়েও সঁচা কথাটো ক'বলৈ সাহস নকৰে, তথাপিও সত্যটো সত্য হৈয়ে থাকিব. A lie is a lie even if everyone says it. যদি সমাজত সকলোৱে মিছা কথা কৈছে, তথাপিও মিছা কথাটো মিছাৰে হৈ থাকিব, মিছাটো সঁচা নহয়. এই কথাটোৰ মিনিংটো হ'ল যে few things cannot change with respect to time and space. ঠিক আছে? So this is what it means. Absolute, it means that. এতিয়া মহাত্মা গান্ধী এটা কথা কৈছিলে, there can be no right way of doing wrong things. ইয়াৰ মিনিংটো হ'ল there can't be any wrong way to do the wrong thing. তাৰ মানে কি হ'ল, ৰবীন্দ্ৰৰ এক্সাম্পলটো লৈ লওঁ. ৰবীন্দ্ৰই চুৰি কৰিছে কিন্তু হয়, কিন্তু তেওঁ কিয় চুৰি কৰিছে? মানুহৰ কাৰণে মানুহৰ দৰিদ্ৰ মানুহৰ ভৰণ পোষণ কৰিবৰ কাৰণে, তেওঁলোকক দিবৰ কাৰণে. মহাত্মা গান্ধীয়ে no stealing can never be justified. চুৰি কামটো কেতিয়াও জাষ্টিফিকেশ্যন ন্যায়িক হ'বই নোৱাৰে. ইউ কেনট জাষ্টিফাই. চ' মহাত্মা গান্ধীৰ মতে চুৰি মানে বেয়া. ৰবীন্দ্ৰ বেলেগক ভাল কৰিবৰ কাৰণে কৰা বা হেৰি কৰিবৰ কাৰণে কৰা, ইট কেন নেভাৰ বি জাষ্টিফাইড. কিন্তু ছেকেণ্ড স্কুল অফ থট তেওঁলোকে বিশ্বাস কৰে যে দেৰ ইজ চাম ফ্লেক্সিবিলিটি নিডেড, অকণমান ফ্লেক্সিবিলিটিৰ দৰকাৰ আছে, and we actually cannot vehemently directly say, we cannot directly vehemently মানে directly নুই কৰি দিয়া, মুখতে নুই কৰি দিয়া, no, এনেকৈ actually নচলে real life to. We need to have some flexibility with respect to our value system, and relative perception of our value system should be there. মানে আমি অকণমান flexibility ৰাখিব লাগে. Let's take the example of simple example. যেতিয়া ডক্টৰে তোমালোকে টিভি চিৰিয়েলটো দেখিছা বা ৰিয়েল লাইফতো কিছুমান দেখিবলগীয়া হৈছে দুৰ্ভাগ্যবশতঃ, যেতিয়া ডক্টৰে বেয়া খবৰটো তোমালোকক দিব লাগে, কেনেকৈ দিয়ে? প্ৰথমতে ডক্টৰে আহি সময় খোজে, আই এম চৰি টু গিভ ইউ দিছ নিউজ, এনেকৈ কয় ন. চ' দেৰ ইজ এ ৱে হাউ ইউ ডেলিভাৰ দ্য নিউজ. তুমি মিছা কথা কোৱা নাই, বাট সংস্কৃতৰ এটা কথা আছে, সত্যম বচমি প্ৰিয়ম বচমি. সঁচা কথাও এনেকৈ ক'বা যে শুনিবলৈ সুন্দৰ লাগে, ৰাইট? তাৰ লগতে যদি মই তোমাক এটা এক্সাম্পল দিওঁ, ধৰা এজন দেয়াৰ ৱাজ এ চেজ মানে এই সাধু সন্ত যে থাকে, দেয়াৰ ৱাজ এ সাধু সন্ত মানে চেজ, এণ্ড হোৱাট হি ডিড, হি ইউজ টু নেভাৰ লাই. সকলোৱে সমাজত জানে যে হি নেভাৰ লাইক, আৰু ইট ইজ এ ভেলু ফৰ হিম, হি বিলিভছ ইন ইট ফৰ এ লংগাৰ পিৰিয়ড অফ টাইম. এদিন কি হ'ল, 5-6টামান ডকাইতে এজন মানুহক খেদি পিনে পিছতে দৌৰি পিনে এজন মানুহক, ইনচেণ্ট মানুহ এজনক দৌৰি আছে. এই মানুহজনে আহি পিনে এই সাধু সন্তজনৰ ওচৰ পালে, আহি পিনে ক'লে, মোক কেইজনমান ডকাইতে মোক খেদি আছে, মই ইয়াতে ক'ৰবাত লুকাব পাৰিম নেকি? সাধুজনে ক'লে, এই ঘৰৰ ভিতৰত লুকাইছো. ঘৰৰ ভিতৰত লুকালে. 5-6 মিনিটমান পিছত সেই ডকাইত কেইজন আহি পালে, সাধু সন্তজনৰ ওচৰত সুধিলে, এনেধৰণৰ এজন ইমান দীঘল, ইমান এনেকুৱা কাপোৰ পিন্ধা এজন মানুহ দেখিছা নেকি? এইটো সাধু সন্তজনে মিছা কথা নকয়, তেওঁ ক'লে, দেখিছো, ঘৰৰ ভিতৰত লুকাই আছে তেওঁ. তাৰপিছত গৈ পিনে কি হ'ল, ডকাইতকেইটাই সেই মানুহজনক ধৰিলে, তাক মাৰি পেলালে, এণ্ড দ্য পাৰ্চন ডাইড, ৰাইট? দ্যাট পাৰ্চন ডাইড. এই মেইন কথাটো হ'ল, আমি বুজি পাব লাগিব যে এই সাধু সন্তজনে যে সঁচা কথাটো ক'লে, ৱাজ ইট জাষ্টিফাইড, ন্যায়িক? আমি যে কথাটো কৈ আছিলো, এথিক্স মিনছ টু ফলো দ্য পাথ অফ ৰাইটিয়াছনেছ, ৰাইট? চ' ৱাজ ইট জাষ্টিফাইড? এতিয়া তাৰ কাৰণে আমি বুজি পাব লাগিব উইথ দ্য ইণ্টেনশ্যন বিহাইণ্ড, যিটো তেওঁৰ মনোবৃত্তি বা তেওঁ কি ইণ্টেনশ্যন লৈ পিনে সঁচা কথা কৈছে, ডেট হেজ টু বি কনচিডাৰ্ড. গতিকে যদিহে ইফ ইউ আৰ ট্ৰাইং টু আপহোল্ড দি ভেলু চিষ্টেম, যেনেকৈ অশোক খেমকা হওক, তেওঁ IAS অফিচাৰ হওক, অনেষ্টিৰ কাৰণে, এখন কৰাপশ্যন ফ্ৰী দেশৰ কাৰণে তেওঁলোকে যুঁজি আছে. চ' দে আৰ ট্ৰাইং টু আপহোল্ড দি ভেলু চিষ্টেম, চ' ডেটছ ফাইন. কিন্তু যদি অকল গৌৰৱ ল'বৰ কাৰণে, জাষ্ট বাই বিকজ ইউ ৱান্ট টু টেক প্ৰাইড ইন ইট, মই মিছা কথা নকওঁৱে কেতিয়াও, এনেকুৱা এটিটিউড এটা, এনেকুৱা যদি আচৰণ এটা লৈ পিনে, এনেকুৱা ভাৱ এটা লৈ পিনে যদি সঁচা কথা কৈছা, ইট ইজ নট জাষ্টিফাইড, ৰাইট? ইট ইজ নট
it is not justified at all. So choice of context and choice of words becomes important. Yet just an example more, is a random example. There is a movie called Newton. Rajkumar Rao wasile. Every example I'm telling you, you can write these examples directly in your question and answers. Oruke likhiba, there was a sage and he was followed, and that's how it happened. So the question that remains is that whatever he did, was it justified or not in the eyes of something like that. Nike likho pa. So let me give you this example of the movie Newton. That Rajkumar Rao wasile. So Mr. Rao, Rajkumar Rao was a very honest election officer. এটা ছত্তীশগড়ৰ মাওবাদী এলেকা এটাত তেওঁ ইলেকশ্যন ডিউটি কৰিলে. হি ৱাজ দ্য ইলেকশ্যন অফিচাৰ. ঠিক আছে, এতিয়া তেওঁলোকৰ ডিউটি আছিলে ৰাতিপুৱা 9 AM পৰা সন্ধিয়া 4:30 লৈ গৈছে. 4:30 PM মানে তেওঁলোকৰ থাকে. চ' 4:30. চ' কি হ'ল, 3টা বজালৈ 3 PM লৈ ভালকে হৈ গ'ল. ভোট দিলে, বহুত মানুহে ভোট দিলে, তাত যিমান বাসিন্দা আছিলে. ফাইনেলি এৰাউণ্ড 3:15 PM সেই পলিং বুথ, যিটো ভোট দিয়া কেন্দ্ৰ হয়, ভোটদান কেন্দ্ৰটোত মাওবাদী এটাক কৰিলে. তেওঁৰ যিবিলাক সংগী আছিলে তেওঁলোকে, বিকজ ৰাজকুমাৰৰ মেইন ইলেকশ্যন অফিচাৰ হয়, তেওঁ ক'লে ছাৰ আমি যাব লাগিব ইয়াৰ পৰা, মাৰিব নহয়. তেওঁলোকৰ ছিকিউৰিটি থকা আৰ্মি অফিচাৰবিলাকেও তেওঁ ক'লে আপোনালোকে যাব লাগিব, বলক ইয়াৰ পৰা ওলাব লাগিব. কিন্তু ৰাজকুমাৰ ৰাও এন অনেষ্ট মেন, নেভাৰ ব্ৰেকছ দ্য ল, নাথিং, একদম অনেষ্ট হয়. তেওঁ ক'লে ন, এতিয়াও 1 ঘণ্টা 1.5 ঘণ্টা সময় বাকী আছে, যদি এটা মানুহ ভোট কৰিব আহে তথাপিও মই থাকিম, ভালে হি মেৰি জান চলি যায়, এনেকুৱা এটিটিউড হ'ল. এনেকে আনফৰ্চুনেটলি তেওঁলোক সাৰ্ভাইভ কৰিলে. নেক্সট ডে কি হ'ল, হোৱাট হেপেণ্ড, তেওঁৰ ৰাজকুমাৰ ৰাওৰ চিনিয়ৰজনে তেওঁক মাতি পিনে তেওঁক সুধিলে যে কালি কি হ'ল. এনেকে ক'লে যে ছাৰ এনেকুৱা ইহঁতে ৰুল ব্ৰেক কৰিব কৈছিলে, মই ব্ৰেক কৰিব নোৱাৰো, চ' দিছ ইজ হোৱাট হেপেণ্ড. তেতিয়া সেই চিনিয়ৰজনে ৰাজকুমাৰ ৰাওক ক'লে যে নিউটন तुम्हें पता है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है. তেতিয়া ৰাজকুমাৰ ৰাও ক'লে सर पता है मुझे मेरी प्रॉब्लम क्या है, मेरी ईमानदारी. তাৰপিছত সিনিयर অফিচিয়েলজনে ক'লে नहीं, ईमानदारी नहीं है, तुम्हारी प्रॉब्लम है ईमानदारी का घमंड. तुम चाहते हो कि लोग तुम्हें ईमानदार होने की वजह से थैंक यू बोले. ईमानदारी एक्सपेक्टेड है आपसे, आप ईमानदार बनके किस पे एहसान नहीं कर रहे. दैट्स द मिनिमम रिक्वायरमेंट, राइट. सो द प्रॉब्लम इज, जितो কথা মই ক'ব খুজিছো, द प्रॉब्लम इज दैट कि why you are being honest, the intention behind it. Are you trying to uphold the value system? তুমি কিয় এজন সৎ পুৰুষ হ'ব চেষ্টা কৰিছা, সমাজত ন্যায় আনিবলৈ, ব্যৱস্থা আনিবলৈ, নে অকল নিজে গৌৰৱ ল'বলৈ তুমি এজন সত্যবাদী পুৰুষ হৈ ঘূৰি আছা? So what is the intention behind it? So there is a debate. Some people believe that it is absolute, a truth is a truth, no matter nobody says it, and lie is a lie, no matter everybody says it. Or relative, that the relative school of thought says that it might vary from context to context. Next যিটো feature হয়, that is culture specific or universal. এতিয়া আমি just culture specific যদি মই এটা example দিওঁ, social cohesion, what we know from social cohesion, যে social cohesion কি হয়, সমাজ এখন একেলগে কেনেকে বৰ্তি থাকে. How a society survives, right? How a society survives, কাৰণ যেতিয়া সমাজত সকলোৱে, there is a value consensus মানে সকলোৰে মতামত এটা ভ্যালুৰ ওপৰত যেতিয়া এক হ'ব, তেতিয়া তেওঁলোকে এখন সমাজ বনাই লয়. এতিয়া মই এক্সাম্পল দিওঁ, তোমালোকে বুজি যদি পোৱা নাই. এখন সমাজত মাৰ্ডাৰ কৰাটো সবেই ভুল বুলি ক'ব, চুৰি কৰাটো, ডকাইত কৰাটো সবেই ভুল বুলি ক'ব, তাৰ কাৰণে শাস্তি দিব লাগে. অনেষ্ট হোৱাটো, নন কৰাপ্ট হোৱাটো সবেই ভাল বুলি ক'ব, নহয় জানো? চ' এই ক্ষেত্ৰত, এই ভ্যালুবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত সকলোৰে মতামত একে. গতিকে যেতিয়া মতামতটো একে হয়, দ্যাট ইজ কল্ড ভ্যালু কনসেনসাস. ঠিক আছে, আৰু প্ৰতিখন সোসাইটিতে এনেকুৱা হ'ব, আৰু এনে ধৰণৰ ভ্যালুৱে সমাজখনক একেলগে বান্ধি ৰাখে. কিন্তু ইয়াৰে মাজত এনেকুৱা নহয় যে সকলো ধৰণৰ ভ্যালু সকলো ধৰণৰ সমাজতে পোৱা যাব. এতিয়া যদি আমাৰ ট্ৰেডিশনেল ইণ্ডিয়ান সোসাইটিৰ আমি এক্সাম্পল লওঁ, আৰু ইয়াক আমি ৱেষ্টাৰ্ণ আমেৰিকান সোসাইটিৰ লগত, ৱেষ্টাৰ্ণ সোসাইটি বা আমেৰিকান সোসাইটিৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰোঁ, ইউ উইল ফাইণ্ড ডিফাৰেঞ্চ. যেনে কালেক্টিভিজম বাদ দিয়া, ষ্ট্ৰং ৰিলিজিয়াছ অৰিয়েণ্টেশ্যন. আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ ট্ৰেডিশনেল সোসাইটিত যদি চোৱা, প্ৰতিখন সোসাইটিতে ধৰ্মৰ প্ৰতি যিটো অনুৰাগ, সেইটো বহুত ষ্ট্ৰং হয়. মানুহবিলাক বহুত ৰিলিজিয়াছ হয় মেজৰলি. ফেমিলিয়েল অবিডিয়েন্স, পেৰেণ্টছৰ কথা বহুতেই শুনিব লাগিব, আজিলৈকে শুনে মেজৰিটি অফ দ্য কেছেছ. কিন্তু সেই কালচাৰটোৱে তুমি আমেৰিকান সোসাইটিত দেখিবলৈ নোপোৱা. চ' দেয়াৰ মাইট বি some difference in there might be some values which are culture specific, right? কিন্তু যদিহে আমি কেইটামান আৰু ভ্যালু লওঁ, লাভ, কম্পেশন, হ্যাপিনেস, এমপ্যাথি,
এতিয়া তুমি আমেৰিকাতে যোৱা, অষ্ট্ৰেলিয়াত যোৱা, সাহাৰা ডেজাৰ্টত যোৱা, লাভ ইজ লাভ, compassion is compassion, happiness is happiness, empathy is empathy, right? So it does not change. So some values are universal values, সকলো জগাতে স্বীকৃতি পোৱা, আৰু some values which are culture specific, right? And apart from that, the last point that we discuss, that is objective versus subjective. এতিয়া objective আৰু subjective কি হয়, আমি যে যেতিয়া most of you I think যেতিয়া তোমালোকে class 11 12 যেতিয়া entrance exam দিছা বা কোনো বা অন্য exam দিছা, তাত তোমালোকে objective question দেখিছা নহয় জানো? You see objective questions, right? Objective question কি হয়, there are four answers, right? Normally four answers A B C, তাৰ ভিতৰত এটা বা দুটা শুদ্ধ হয়, মাৰ্ক কৰিব লাগিব। Objective questioner meaning to hold যে answer যদি যেটো শুদ্ধ answer হয় একিটাৰ ভিতৰতে হ'ব, you cannot write anything outside this. Subjective answer তোমালোকে যেতিয়া হাফ ইয়াৰলি আৰু এনুৱেল এক্সাম দিয়া, এটা কুৱেশ্যন থাকে, তাৰ ওপৰত তোমাৰ যি ইচ্ছা লিখিবলৈ, হোৱাট এভাৰ ইউ ফিল থিংক ইজ ৰাইট, তোমালোকে নিজৰ ইচ্ছা মতে লিখিব পাৰা, তাত কোনো অপশ্যন নাথাকে। যদিহে শুদ্ধ আনচাৰটো ফিক্স কৰি দিয়া হয়, দ্যাট বিকামছ অবজেক্টিভ কুৱেশ্যন। সাবজেক্টিভ কুৱেশ্যনত কয় এইটো কুৱেশ্যন তুমি কি ভাবিছা এইটো লিখা, দ্যাট বিকাম সাবজেক্টিভ, সকলোৱে বেলেগ বেলেগ আনচাৰ দিব, ৰাইট? সেম ইয়াতে হৈছে। Objective school of thought says that objective school of thought says that values are independent of individual. Values are independent of individual. মানে actually value বিলাক প্ৰতিজন মানুহৰ ওপৰত depend নকৰে। Let's take example of beauty. Let's say beautifulness or beauty as a value. According to this objective viewpoint, this school of thought says that something beautiful is beautiful. It has nothing to do with one's judgment or one's understanding. This was started or propagated by Plato. This objectivity of a value was propagated by Plato. So beauty is beauty. Where something beautiful should be beautiful for everyone. So that is what he said. It does not depend. It as an individual right? So this was his value. But later on, there was another person. His name was Protagoras. He said, no, beauty is something relative. কিবা এটা বস্তু যদি তোমাৰ কাৰণে ধুনীয়া হয়, সেইটো বস্তু মোৰ কাৰণে ধুনীয়া নহব পাৰে। It can vary from person to person. মানুহে প্ৰতি মানে অসমীয়াত আমি কওঁ মানুহজনৰ প্ৰতি মনটো, ধানটোৱে প্ৰতি কণটো, প্ৰতিটো ধানৰ বাকলিৰ ভিতৰত থকা চাউলটো বেলেগ বেলেগ হ'ব পাৰে, ৰাইট? ইয়াতে এটা কথা আছে, বিউটি লাইজ ইন দ্য আইজ অফ দ্য বিহোল্ডাৰ। বিউটি লাইজ ইন দ্য আইজ অফ বিহোল্ডাৰ। যিজনে সেইটো অবজাৰ্ভ কৰিছে তেওঁৰ ওপৰতহে সৌন্দৰ্যটো নিৰ্ভৰ কৰিব, ৰাইট? বিউটি লাইজ ইন দ্য আইজ অফ দ্য বিহোল্ডাৰ। So beauty can be different from person to person. So what he said that every value is dependent of the observer. So these are different viewpoints. Eta conflict korise. So but you should understand that this is a viewpoint. So whatever we have studied, you need to understand as a summary. Some values can be static or dynamic, or they can be called relatively permanent. They can change, but it will take a longer amount of time. Or values actually don't change, the behavior changes how they are manifested. Absolute or contextual values, culture specific or universal, objective or subjective. So we have covered most of the basic concepts. I believe তোমালোকে এটা understanding develop কৰিব পাৰিছা তোমালোকৰ মনত। So next class we will start from here, the interrelationship between values, attitude, moral and ethics. Now we will understand আমি যে ইমান বুজবি ইউজ কৰি আছিলো values, attitude, morals, ethics, actually যে সেইবিলাক বেলেগ বেলেগ হয়, we will try to understand them। আৰু তাৰ পিছত কেনেকৈ উৎপন্ন হয় values, attitude, morals and ethics, socialization কি হয়, we will discuss in detail about that। তেতিয়ালৈ তোমালোকে ক্লাছটো ৰিভিজন কৰিবা। I hope তোমালোকে ক্লাছত ৰানিং নোটছ লৈছা। ৰানিং নোটছ মানে মই যেতিয়া কোনোবা এটা ফিনমিনা ডিক্টেট কৰি আছে, you should try to write down those sentences, ঠিক আছে? কাৰণ তোমালোকে যিমানে লিখিবা, this exam is about writing, তোমালোকে যিমান লিখিবা তোমালোকৰ নিজৰ বেনিফিট হ'ব, ঠিক আছে? So try to write as much as possible, try to take running notes, তাৰ পৰা তোমালোকৰ স্পীড বাঢ়িব and you will be তোমালোকে লাহে লাহে এটা হেবিট ক্ৰিয়েট হ'ব, তেতিয়া আমি কনসাইজ কন্টেন্ট লিখিব পাৰিবা, ঠিক আছে? So let's end this lecture. We will start from here on the next lecture. Okay, bye bye everyone, happy learning.